Assalamu alaikum, mbaadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ kotenke jaŋ Paradise TV niŋ special interview. Bii duŋ a keta n ɲe sewo baa ti niŋ bankoo la ɲaatonka fulanjaŋo le bi naa kacaa ke la, niŋ Ala sonta, montoroo waati 2. Ŋa a loŋ ne, ɲaa buka soto baake, banku dookuwo maŋ ke dookuu sooneyaariŋo ti, m be a daaniŋ na puru a sansoo ɲiŋ montoroo waati 2 la. Your Excellency Doctor Isatou Touray, m be i kontoŋ na, m be a fo la i ye fanaŋ a baraka baake i ye waatoo miŋ dii n na. Wo koolaa, m be kacaa kumaasi la, kumaasi dulaa, n ka lafi le a ye ke taarika kacaa ti. Kacaa miŋ ye a loŋ ko m be bonsoŋo jiibee la, ŋa kuruu dulaa jiibee, ŋa baalakuyaa dulaa jiibee, karaŋo dulaalu jiibee, kaatu niŋ i ko moo wo moo taata fo a keta doctor ti, wo maŋ ke karandaandiŋ ti. Niŋ m bota wo kono, n si naa duŋ dookuwolu la, i ye dookuu jumaalu le ke, fo janniŋ Ala ye ɲiŋ makaamoo miŋ dii i la, a be a karafa la i la. Ŋa a kumaasi cosaanoo, i bota miŋ ne? M bota Gambia le, bari n wuluuta Banjul le, 44 Grant Street. N kuluuta wo le fanaŋ to, i ye n too laa suutiyo faŋo la musoolu le la, i ka a fo miŋ ye Pa Kebba Bitey, a la musoo too mu Isatou Har Cham. Wo Isatou Har Cham ye n too laa wolu la. M baamaa fanaŋ ye n tu ate le bulu, a ye n kuluu, fo n keta Kebba ti. A ka munta ite mu kapitaloo diŋo le ti, i maŋ santoo ɲiŋ maa baake i dindiŋyaa tumoo la fo? Hani, m maŋ jee maa, bari n faa bota Kawur Jaane Kunda le. I mu Jaane Kundankoo le ti? Haa, n faa bota wo le to. Kabiriŋ sanji 14 a bota jee, a naata sii Banjunu. A be dookuu ɲinoo la as a young man. A naata m baamaa tara jaŋ Kombo miŋ keta Bundung Lansaari diŋo ti, i ka a fo a ye Kadi Konte. A niŋ a futuuta. A ye ntolu moo naani soto jee. Banjul Grant Street, wo saŋolu la niŋ a tumoolu la, Banjul be nuŋ ɲaadii le? Well, Banjul Grant Street, n wuluuta jee le to in 1955. N keebaayaata jee le to fanaŋ. A be ɲaamiŋ nuŋ wo tumoo Grant Street mu koɲoo le ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa le bi jee, kaatu niŋ i ye a juubee bunjaŋo miŋ be junctionoo to, i ka a fo a ye Villa Aitoko. Suu kiliŋ doroŋ ne be n niŋ wo teema. Wo mu butikoo loŋ, butiki baa, moolu ka naa jee, dinka baa fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wo dinkoo, wo jiyo le ka bori naŋ ka naa bo naŋ kabiriŋ Lasuwaaf ka taa jii ka taa baa kono. Wo tumoo ntolu dindimmaa, n na tulundulaa bee be jee maafaŋo le la. Aduŋ fanaŋ siidulaa loŋ miŋ ye a loŋ ko n na siiɲoolu akoolu siyaata jee baake. Kaatu ko niŋ i ye a juubee koɲoo to kabiriŋ ka taa Lasuwaaf junctionoo to ka naa jii naŋ, i be akuu suu jamaa le je la jee fanaŋ. Suu jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko aduŋ moolu be siiriŋ nuŋ ɲoo kaŋ ne, ntolu dindimmaalu, ŋa ɲoo loŋ baake le, aduŋ kanaŋ ka tuluŋ ɲoo fee nuŋ fanaŋ. Aduŋ dulaa loŋ miŋ ye a loŋ ko n na dindiŋyaa, niŋ i ye i miira a la, aniŋ saayiŋ maŋ ke kiliŋ ti, kaatu ko wo tumoo m bee ka iPadolu maŋ naa nuŋ. Hani, wo tumoo ntolu niŋ Game Boyolu maŋ naa, cartoonolu maŋ naa. Haa, bari wo tumoo n ka beŋ ne, n ka taa tuluŋo la, n ka kacaa, niŋ n taata studies to, niŋ m bi naa la, m bee ŋa naa, m be akara play la, m be kuu jamaa ke la daal among ourselves. N se miŋ remember noo wo loŋ Yadi Kon Sise ti, wo mu n na Ndey Mbow ɲolu, ka taa Arohi Njaay ɲolu, ka taa sunkutundiŋolu minnu ye a loŋ ko i be Goddard Kunda, ka taa Sagar Soya ɲolu yaa, Sera Goddard wolu, Sera Goddard wolu, haa, wolu mennu jere ga, wolu mu n na keebaalu le ti. Aniŋ kotenke sunkutundiŋolu minnu ye a loŋ ko niŋ i taata junctionoo to ɲaato Bari Kunda and so on. So i be a je la le ko koɲoo to Njaay Kunda, dulaa jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko aniŋ n ka tuluŋ, n ka beŋ. Grant Street mu street baa le ti nuŋ Gambia kono, Banjul kono, and very busy. Silaŋ karaŋo, i ye karaŋ kumaasi muntoo le to? Ŋa karaŋ start in Albion Primary School. M bota Albion naata Wesley. Then from Wesley naata taa Crab Island Secondary Technical. Ŋa n na secondary four ke jee le to. Naata bo jee ŋa teacher training ke college to. Because ŋa teaching ke as unqualified teacher, as a home economics teacher. Wo kono le n naata examoo taa, n pass ta, n taata college, ŋa training ke. Biriŋ ŋa m bandi n naata as a qualified teacher. M be wo teaching na, wo kono ŋa m bandi, i ye n posting la teaching la. Then later on, n naata futuu. Biriŋ n futuuta, n naata taa n keemaayaa, n naata n na GCE aniŋ n na A levels ɲolu bee ke in Nigeria le. Kaatu ko n futuuta, n naata taa n keemaa join in Nigeria. He was a young medical doctor. I ka a fo a ye Doctor Alhaji Malan Touré. Biriŋ n futuuta n taata jee, a ko n ɲe ko, if you want to continue your education, the sky is the limit. Aduŋ fanaŋ niŋ i pareeta m be i maakoyi la puru ŋa a loŋ ne ko i la secondary four results wo beteyaata baake. So wo kono, n niŋ a be futuu la a be n karandi la. N niŋ a be futuu la a be n karandi la, then n naata join study classes ɲoolu la fo n naata ŋa examoo taa, n taata College of Education, Ikere Ekiti. Then, Nigeria jee. Yes, jee in Nigeria. Then n naata fanaŋ ŋa JAMB taa, ŋa JAMB pass le nuŋ. Muŋ ne mu JAMB ti? JAMB, that's the Joint Admissions Matriculation Board examination. Miŋ mu pre-qualifying examination ti to go puru ka taa university. So wo niŋ nte la keemaa la transfer siita puru ka taa Sokoto, n naata Sokoto be Nigeria hani kabi koti? A be, Sokoto is in Nigeria, northern Nigeria. But then m be nuŋ Ijana le, in the southern states, Ikere Ekiti, that was in Ondo State. Then from there, n ɲanta taa la Ife puru ka law study. But because n ŋa husband be move la, n niŋ a move ta ɲoo la, then n taata jee, ŋa education ke English, specializing in English, in Usmanu Danfodio University. Biriŋ ŋa a join. Because Sokoto niŋ Ondo State jamfata baake, aduŋ wo tumoo fanaŋ ŋa dindiŋ mereŋolu soto. N na dindiŋolu be n bulu. So n ko batu ŋa bula jee, n taata bula nooma. Bari a naata n guide, then n naata duŋ university, ŋa education ke, ŋa degree soto on combined degree, combined honours on education and English. Second class upper division. Nigeria, n si naa labaŋ wo la ɲaato domandiŋ. Bari kabiriŋ i taata Yundum College le mu wo tumoo de, ŋa a miira. Yes, college, yes. Waato Brikama maŋ soto foloo. No, Brikama maŋ soto. Haa. Silaŋ Yundum College, n faa faŋo ye Yundum College ke le. Of course. M bi naa wo kata ɲaato. Yes. Bari n faa wolu temboo la, i niŋ Suleiman Diouf wolu, wolu le benta jee, aniŋ Dawda Si wolu. Haa, wolu le keta nuŋ saayiŋ kiliŋo ti, ɲiŋ Masara Sane Bojang. Wolu mu seniors le ti faa faa. Haa, wolu le niŋ n faa wolu ye Yundum College ke nuŋ ɲoo la. Bari i la karandiroo, i foloota karambuŋ jumaa le to nuŋ kabiriŋ i keta qualified teacher ti jaŋ? Biriŋ n keta qualified teacher ti, i ye n samba nuŋ Basse le. N taata Basse Saint George's School, m be teaching na. Then m bota jee, in Saint George's, m be English teach kaŋ, m be home economics teach kaŋ. Then m bota jee n naata duŋ community development. N taata ŋa training, m be training la community development because that time Ami Jallow, miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ agriculture, wo le mu ka taa nuŋ lectures la jee. So a naata a fo n ɲe ko, i ye a miira i ti naa, can I join here puru ka m maakoyi women's training on gender, women and development, aduŋ fanaŋ ŋa units ɲoolu set. So biriŋ wo keta n naata duŋ community development, I was doing it voluntarily, niŋ Kumba Marena mu n na boss ti, biriŋ i ye n taa, ate le mu n na boss ti nuŋ. So wo kono i naata Malatsi, Museb Jane Malatsi, n naata jee, a ko ŋa ability miŋ soto, he thinks m be fit la puru ka karandiroo ke. Aduŋ fanaŋ ŋa efforts ɲoolu miŋ ke in the field, a ye miŋ je, there is need puru ka lecturer soto over there. So at first, m maŋ interest soto jee, because n ka a fo le ko, hey, teaching. I ye a je le, m bota teaching na, m bi naa teaching la. So a ko n ɲe ko, i la dookuwo ŋa miŋ je is very key puru ka Gambia maakoyi, puru ka musoolu la kuwolu advance. So wo kono biriŋ a ye a fo, n naata a juubee fanaŋ ko mu tooɲaa le ti. So n naata taa, i ye n appoint jee. So biriŋ i ye n appoint jee, foloo foloo, n ka taa nuŋ as volunteer, niŋ Ami Jallow, bari nte naata ŋa dookuwo bula, as n move ta from education, n naata taa community development. Then Bai Bojang, wo le mu n na head of, wo le mu the director ti nuŋ. Then in the field, i ye Lamin Dibba, Honorable Lamin Dibba ɲoolu bee je, ŋa i bee tara wo le to. Then nte fanaŋ taata, m be lecturing la at the Community Development Center in Masembe. M foloota wo le la nuŋ. Then from Masembe Kiang. Masembe Kiang, Masembe. From there, m bota jee Mansa Konko Rural RDI, biriŋ i be a set up la. Ŋa women's department set up jee, and then n taata full time, and nte le ŋa jee develop together with Ami Jallow Jatta, in RDI. Wo kono ŋa curriculum development ke, ŋa plan the training programs ke, then we started having intakes. M be moolu taa la naŋ puru ka naa minnu bi naa women and development and rural training ke la in that area. And n na CV faŋo ye a yitandi in that area. Ŋa responsible soto nuŋ extension education and women and development program from 1979 to 81, ŋa dookuwo ke jee rural development, and then n na responsibility was puru ka training ke, and then puru ka supervision of overseeing the community development women's program, project at field level, bankoo bee kaŋ. Jee fanaŋ, ŋa creation of women's village development groups throughout the country. Groupoo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko they are inherited from and by NGOs. Community development le ye a foloo loo, wo tumoo niŋ ntolu taata n ka musoolu kafu, niŋ ŋa i kafu, ŋa i naati together puru ka i la issues ɲolu juubee from the point of view of nutrition, from the point of view of skills, aniŋ income generating activities, aduŋ fanaŋ puru ka i karandi skills ɲolu la, aniŋ miŋ ye a loŋ ko a be i maakoyi la puru ka bo poverty kono as early as that. Then ka coordination fanaŋ strengthening among women development unit between the RDI aniŋ bundaa doolu. So niŋ kuu mu, ntolu doolu sunkutumaa wo tumoo m be engaging, m be ɲiŋ grassroots work le la nuŋ, miŋ ye a loŋ ko a be musoolu naati la, a be musoolu kafundi la, a be sembentuyaa la, a be maakoyi la puru ka a je ko bulumakataŋo keeɲaa i si a samba noo fo i si fentaŋyaa boyi i bala. Aduŋ fanaŋ ka i karandi kuwolu doolu la miŋ ye a loŋ ko a be i maakoyi la puru i la jaatakendeyaa miŋ keta nutrition ti, aniŋ i ke la as mothers and caregivers, i be ke la ɲaadii le. Wolu mu kuulu le ti ŋa a ke, ŋa i karandi fanaŋ crocheting la, karaloolu la, and unitoo kono kuwo bee le bi jee nuŋ, and wo tumoo fanaŋ there was enough supply of materials, miŋ ye a loŋ ko then the Women in Development Programme wo be taa kaŋ. So, i be moolu maakoyi kaŋ baake. Ntolu doolu fintita naŋ wolu to, ŋa musoolu karandi kuu jamaa la jee, ŋa group jamaa fanaŋ ke, wo le ye a tinna niŋ n taata saatee kono, moo jamaa ka n suutee, because ŋa a dati juuna le, aduŋ group jamaa fanaŋ, niŋ Ala la mansabaayaa kono, n niŋ doolu le denta a la, minnu ye dookuwo ke, puru ka a je ko wo bundaalu loota. Women in Development faŋ, nte ŋa i suutee nuŋ wo le to. Bari Women in Development aniŋ Women's Bureau la loo aniŋ NGO la wuluwo, a dunta nte bulu ɲoo kono domandiŋ. Because i bee naketa ɲoo la nuŋ domandiŋ. Ka bo wo to Women in Development, a be nuŋ community development le kono baŋ, fo duŋ a loota nuŋ a faŋo ye le? Community development niŋ kuu mu, wo le be looriŋ nuŋ, niŋ i ye a juubee, niŋ i ko community, a ye feŋ jamaa le fudi. Bari i be a je la community development, a ye keelu maa, a ye musoolu maa. And then rural development. I ye a je le, wolu lom kuwolu ti around the 70s. Wolu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko n na bankoolu ye ɲaa tiliŋ a la. Wo tumoo development be introduce la naŋ, m be a juubee la m be moolu maakoyi la ɲaadii le puru ka i bondi fentaŋyaa kono ɲaadii le, m be moolu bambandi la ɲaadii le puru ka karaŋo bambandi, aduŋ ka projectolu naati minnu ye a loŋ ko moolu si duŋ a kono ka dookuwo soto. So i be a je la le ko wo Rural Development Initiative, wo le Women in Development Initiative naati, because niŋ i ye development juubee, i be lafi la koroosi la ko jumaa ɲolu le tuta kooma. So musoolu la kuwo naata finti ko, niŋ naasoo mu, a be dulaa bee le to, keelu niŋ musoolu bee teema, because niŋ i ye statistics ɲolu juubee, bari niŋ i ye a analyse, musoolu le bataariŋ, aniŋ musoolu le la naasoo warata. So musoolu la ɲantoolu, aniŋ musoolu la maakoyirolu, aniŋ i la fentaŋyaa ka a bayi, projectoo naata i ka a fo miŋ ye Women in Development. Because strategy lom miŋ ye a loŋ ko i ka a naati puru ka musoolu la kuwo juubee, i be i maakoyi la ɲaadii le, i be i bondi la bataa kono ɲaadii le, wo i be karandi la kuwolu minnu ya, bulumakataŋo minnu ya, miŋ si a tinna i si i la baluwo sooneeyandi noo, i si i la jaatakendeyaa sabatindi noo, aniŋ dimbaayaa la jaatakendeyaa, aduŋ fanaŋ puru ka i bambandi, puru i ye ɲaa tiliŋ, i be dookuwolu miŋ na, jaatakendeyaa niŋ sotoo kono. So, i ye a je le, a be keriŋ wo le ɲaama. So, in rural development, component bi jee i ka a fo miŋ ye women and development, wo component o, ntolu focus ta wo le kono. WID. M be dookuwo la, haa, WID. Wala, wo mu approach le ti. But women and development is within a component lom within the rural development program. Miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa yiriwaa juubee bundaa wo bundaa la, i be a koroosi la le ko musoolu la kuwo be ɲaadii jee. Women's Bureau wuluuta wo le kono baŋ? Haa, Women's Bureau naata, Women's Bureau started in 1980. Ntolu ŋa a dati since 1979. Now, by 1981, Women's Bureau Act settle ta. Then Women's Bureau fanaŋ wo approach naata continue. Because niŋ i ye a juubee, niŋ i ko Women's Bureau, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee la, duniyaa bantabaa in the UN, biriŋ i sonta, i ko le ko banku wo banku niŋ i murunta, i ɲanta a kata la i ye a juubee ka musoolu la kuwolu sembentuyaa ɲaadii. A be sembentuyaa la ɲaadii le, fo i si dulaa le bondi, wala i ye loo dulaa le taa, wala i ye sinfaalu taa, miŋ si a tinna, wo le ye a tinna i ye Women's Bureau loo. Wo Women's Bureau ko a ye a yitandi puru mansakundaa ye a yitandi ko tooɲaa lom, n fanaŋ daa be n na bankoo kaŋ ne, musoolu la kuwo miŋ ye a loŋ ko a seeta ŋa a kummaayandi, a fele ŋa a bambandi, ŋa n na bureau, ŋa musoolu la bureau londi. Wo musoolu la bureau biriŋ a loota, wo le keta Women's Bureau ti. Aduŋ niŋ i ye a juubee duniyaa bee lom, Gambia dammaŋ nteŋ. Daa wo daa duniyaa kono, between 1980 to 81, ka taa 83, 84, i be a je la ko Women's Bureaus ɲolu be looriŋ, be emerge ta in Africa. and especially Sub-Saharan Africa. Duniyaa bee kono, but in Sub-Saharan Africa, biriŋ moolu bota wo conference wolu la puru ka discussionoo ke. So Women's Bureau loota by an act of parliament, wo act wo le ye a sembentuyaa puru ka loo as a bureau, and wo bureau fanaŋ loo dulaalu le be a la. So niŋ kumu, niŋ n si a misaali noo bii, m be wo le kono, i be musoolu la bureau soto, i be musoolu la development kacaa la, a be ke la, wo mu mansakundaa la own commitment puru towards women. I ye a je le. Bari a danta bureau le to, aniŋ dookuwolu minnu ye a loŋ ko m be a ke kaŋ. Haa, so WID wolu bee naata. WID, the Women in Development, mu strategy le ti. Women and Development. Bari i bee naata ke Women's Bureau le koto. A bee le naata, approaches lom, i bee naata ke Women's Bureau le koto. Puru ka ɲiŋ kuwo kacaa. Wo Women's Bureau niŋ NGO fanaŋ, musu kafoolu, aniŋ NGO minnu ye a loŋ ko i be looriŋ musoolu la kuwolu kamma. Minnu ye a loŋ ko i be looriŋ puru ka musoolu sembentuyaa i la dookuwo kono, wala ka mansakundaa sembentuyaa a ye sartoolu aniŋ natoolu minnu taa, puru ka a je ko musoolu la ɲantoolu sabatita, musoolu la yiriwaa niŋ ɲaatotaa sabatita, wolu doolu niŋ mansakundaa le ka dookuu puru ka a maakoyi through the bureau aniŋ institutionolu to puru ka bankoo samba ɲaato aniŋ ka musoolu la kuwolu ɲorindi. Niŋ kumu, Women's Bureau mu mansakundaa la saratoo le ti puru ka a je ko a lafita puru ka a yitandi duniyaa moolu la ko ntolu fanaŋ na musoolu ŋa i kummaayandi le, m be looriŋ wo kaŋ, wo le ye a tinna Women's Bureau ɲolu wuluuta. Wo Women's Bureau nak biriŋ a wuluuta, moo jamaa le ye dookuwo ke jee, nte faŋo ŋa dookuwo ke jee le. Because the WEED project be jee le to nuŋ, nte lom monitoring and evaluation officer ti field operations. Then i ye other monitoring and evaluation soto minnu ye a loŋ ko data, and then niŋ Abdou Rufa ɲolu bee ye dookuwo ke le. Niŋ Patricia Roberts ɲolu bee ye dookuwo ke jee le. Ka taa moo koteŋ jamaalu minnu ye a loŋ ko wo tumoo ntolu be WEED project, m be niŋ i ye dookuwo ke puru ka the World Bank field project o taamandi a ɲaama. Wo data collection o, aniŋ data miŋ bee bota jee, Ala taa koolaa, ntolu le be a kono nuŋ, nte, Patricia, Abdou Rufa, aniŋ n na survey teamolu, minnu ye a loŋ ko aniŋ GBOS, puru ka information o taa. N si a fo noo ko daanaka. Taalaa be nuŋ jee le to, Assane, Assane Sala. Assane Sala. Alhamdulillahi, Sala, haa. Assane Sala fanaŋ be jee le to nuŋ. A be section juubee la on agriculture in the field and so on. Aniŋ moo jamaa koteŋ minnu ye a loŋ ko i be nuŋ jee, i siyaata baake. I ye a je le over time. So i be a je la wo Women's Bureau, wo le naata fo a futata bii. Muŋ ne, musoolu la kuwolu be kacaa la. Kuu jamaa be ke kaŋ. Niŋ feŋ wo feŋ keta internationally, niŋ moolu taata i naata, itolu fanaŋ ka lafi le puru ka a je ko musoolu la kuwolu selendi. M futata tembe le to saaɲiŋ Women's Bureau maŋ ke, a maŋ ke Women's Bureau ti kotenke. Saaɲiŋ ministry lom. So i be a je la ko wo development wo le keta fo m futata naŋ ɲiŋ stage to. Luckily, n naata a change of government soto miŋ ye a loŋ ko a ye definitely katoolu minnu bee keta nuŋ, a naata kuu ke miŋ ye a loŋ ko wo le warata a bee ti. Muŋ ne ye a tinna ŋa a fo? Because wo tumoo, niŋ n naata. Your Excellency, i be duŋ kaŋ politikoo kono de. Hani, m maŋ duŋ politikoo kono, n ka history le taa, n ka history le situate. A maŋ ke politique ti. Okay. Because niŋ i ye a juubee, Women's Bureau ye sinfaa jamaa le taa, aduŋ ŋa a fo i ye a foloota ɲaamiŋ. Aduŋ a fotoota ɲaamiŋ, fo ka futa bii la. Bari niŋ i ye a je wo tumoo, it was a bureau. Bureau lom, bari saaɲiŋ a maŋ ke bureau ti, ministry lom. Because niŋ i ye a juubee, musoolu meeta le puru ka wo advocacy ke. Ka a fo ko n lafita n na own ministry la. N lafita n na own bundaalu la minnu ye a loŋ ko we have our directorates. Women's Bureau is going to be a directorate. Plus other directorate miŋ ye a loŋ ko musoolu, kuu wo kuu i ye a miira development kono, a ye musoolu maa le. So therefore, within that framework, because you have 51% of the population, 100 wo 100, 51 bee mu musoolu ti bankoo kaŋ. Woto niŋ ɲantoolu be fo la. Wo fata fansata woto. Hani, hani, wo le naŋ ka a fo i ye. Silaŋ 49 fanaŋ mu keelu le ti. Haa, woto fula le tunta i teema. Haa, bari miŋ be keeriŋ, i be a je la, a maŋ siyaa, wo mu tooɲaa le ti. Ŋa niŋ n ka wo yirikoo miŋ dii la, puru ka a yitandi miŋ ye a tinna musoolu la kuwo kummaayaata kuwo kono. A kummaayaata for the fact that ko musoolu le siyaata keelu ti. Niŋ i ye a juubee wo yirikoolu kono, fula doroŋ ne dunta n teema. I ye a loŋ ali ka miŋ ke. Haa. Ali ka musoolu laa kara kiliŋ ne, ali dindiŋolu laa musoolu kaŋ. Hani, hani. Niŋ i ye wo ke, silaŋ i be a je la ko, i ka wo 51 fo, a be tambi la wo ti baake le. Niŋ i ko female, i ko male, m be wo la, male and female. Haa, m be wo la. I ye a loŋ wo yirikoo, keelu fanaŋ ka, fo kambandiŋolu ka tara jee. Hani dindiŋolu muumee laa, ali ka i laa ali faŋolu kaŋ. Hani, hani, hani. Niŋ i be kontondiroo la, niŋ i be kontondiroo la, i ka a fo miŋ ye gender disaggregated statistics. I buka wo ke noo. I ka principles le apply. Niŋ ɲiŋ mu keelu ti, i ka a ke keelu la kontoo to. Niŋ musoo loŋ, i ka a ke musoolu la kontoo loŋ. Fo deenaani kee loŋ baŋ, fo deenaani musoo loŋ. Ite deenaani kee taa la, i ye a ke musoolu la kontoo kono. I be a ke la keelu la kontoo le kono. So yirikaroo, aniŋ Kumu, a be laakuuriŋ ne. So, n lafita wo yirikoolu le kumoo naati la pour ka a yitandi a la, miŋ ye a tinna musoolu la kuwolu kummaayaata. Woto niŋ musoolu 100 wo 100, 51 bee mu musoolu le ti. Woto musoolu la kuwo maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko danko doroŋ. Equal rights. Wo le ɲanta ke la. Kiliŋ. Fulanjaŋo, i la ɲantoolu, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko i la lafinna kuwolu loŋ, i la suulanna kuwolu loŋ. Wo maŋ ɲaŋ na kooma taa, a maŋ ɲaŋ na taa la kooma. A ɲanta ke la le right in the middle, a ye tara looriŋ moo bee ɲaato ka a loŋ ko miŋ be teŋ, miŋ be teŋ, a bee mu kiliŋ ne ti. Bari niŋ i ye a je ŋa a fo ko wo tumoo bureau loŋ, bari saaɲiŋ ministry loŋ, i be a je la le ko over the years, katoolu minnu bee keta, miŋ laata a kaŋ saaɲiŋ, wo le warata. Aduŋ a warata ɲaadii le? Aduŋ wo katoolu minnu be, i ye a je le, miŋ bee keta, aduŋ a keta waatoo miŋ na, ɲiŋ mansakundaa saboolu bee kono, m be a kono le nuŋ. Ŋa Ala tentu, alhamdulillahi rabbil alamina. Ya Allahu, ya Rahman Rahim. Because ŋa i bee je le taama loota sindoo la bina. Because biriŋ nte sunkutuma ka naa bo jaŋ kabiriŋ n jiita, m be musoolu la kuwolu doroŋ ne taama kaŋ. So niŋ Kumu bii, n se kuma jamaa fo noo jee le. I ye a je le. So i be a je la ko daaniroolu, katoolu minnu bee keta, ŋa doolu soto le, sinfaa doolu futata. Bari sinfaa doolu, bataa baalu le keta jee, koleyaa baalu le keta jee, balambaayaa doolu le keta jee, tajirinteeyaa doolu le keta jee, miŋ ye a loŋ ko a maŋ jara la, baawo musoolu ye 100 wo 100 moo 21 nomu. Bari n naata futa temboo to miŋ ye a loŋ ko n na wo katoo kono, aniŋ n na wo maakaŋolu kono, n futata Ala naata n dundi the Third Republic. Third Republic ye miŋ ke, no Gambian, no government be naa la kotenke miŋ si a ke. N lafita jee seneyandi la. History, m be wo le record kaŋ. Because the Ministry of Women, Children and Social Welfare, wo loota jumaa la time? Adama Barrow la time loŋ wo ti. Moo wo moo niŋ i la time, i ye kuwo miŋ ke. Hani politikoo nteŋ, m be miŋ ke kaŋ, n ka a fo le, because Third Republic le ɲiŋ soto, aduŋ niŋ taarihoo be safee la, a ɲanta safee la a ɲaama le. I ye a understand? Wo taarihoolu, niŋ a be safee la, moo wo moo ye miŋ ke, i be wo le fo la. Bari moo wo moo fanaŋ i tambita kuwolu miŋ na, bari saaɲiŋ n futata tembe le to miŋ ye a loŋ ko, m be miŋ ke le kaŋ, n naata a soto department le be keeriŋ, anduŋ eight directorates. Wo le be soto la pour ka loo musoolu dindiŋolu, aniŋ i la lafinna kuwolu, aniŋ i la ɲaatotaa kuwolu, aniŋ i la yiriwaa kuwolu, miŋ ye a loŋ ko state le responsible ta, aduŋ government le responsible ta, a naata ke ɲiŋ government la waatoo la. Aduŋ fanaŋ niŋ i ye a je a be ke la, political will le bi jee. Niŋ i ko political, development is all about that. Development politics. Niŋ soŋo maŋ ke a te ke. Political will, niŋ president o maŋ lafi a la, wala hani niŋ nte lafita a la, m be a koto, niŋ a maŋ lafi a la, cabinet maŋ soŋ a la, a te ke la. Bari niŋ i ye a je m be a fo la, m mu cabinet minister le ti. Aduŋ fanaŋ, m be kono le, m be jee le, m bee le bi jee. Biriŋ biloo pass-ta, biriŋ ɲiŋ cabinet paper taata, kaccaalu keta le, i ye a je le, kuu jamaa ɲininkaata, kuulu ka kuwolu dedandi, a bee dedaata fo ka la kura, president o naata soŋ, a soŋ a la, a sonta a la le, aduŋ a ye kumoo miŋ fo a ko, musoolu la ɲantoo ɲanta sabati la le, musoolu ɲanta i loo dulaa dii la i la kaatu ko musoolu ka kata katoo be karoo bee la. Woto a ko ɲiŋ kayitoo a be pass la le. Woto n lafita wo mu message le ti miŋ ye a loŋ ko pour nte. Kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko n jikita le ko moo bee ɲanta a loŋ na. Moo bee ɲanta a loŋ na le, moo bee ɲanta a je la le, moo bee ɲanta a loŋ na le ko musoolu la kuwolu be looriŋ ɲiŋ mansakundaa bulu ɲaamiŋ, diyaamu te jee, niŋ Kumu m be process ɲolu le nooma kaŋ pour musoolu ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa saaɲiŋ i ye i faŋ soto le, maakoyiroo bundaa kuu jamaa le be ke la jee, ka a domaŋ domaŋ noo m be futa la daamiŋ. A maŋ ke politikoo ti. N sonta wo la, Your Excellency Vice President, m be foɲondiŋ foloo ke la jaŋ. Niŋ n pareeta, ŋa naa muruŋ kooma domandiŋ, janniŋ m be futa la Gambko Trap wolu to, fo janniŋ m be futa la maakaŋ kuwo doolu ye minnu ke, ka taa MDI wolu to, ka naa ye kuwo doolu miŋ bee ke, fo janniŋ m be futa la bii la, aniŋ sababoo faŋo miŋ ye i dundi politikoo kono. M be foɲondiŋ tereŋ ke la, ŋa muruŋ naa, inshallah. Bisimilahi. To be a world-class oil corporation with high regard for the environment and a culture of corporate social responsibility. To be the leading petroleum company in the Gambia, delivering quality services in an efficient, reliable, and professional manner to our esteemed customers in a friendly and safe environment with highly competent and dedicated staff. GNPC, ñoo ko moom. Murunna naŋ kotenke special interview Paradise TV aniŋ Her Excellency Vice President Dr. Isatou Touray, n niŋ wo le be kacaa la bii. Doctor, ŋa kacaa jiibee, n naata, bari i be n ɲaato baake le. Silaŋ nte lafita ka i murundi nuŋ, kaatu i wuluuta Banjul le, i kuluuta Banjul le. Bari ŋa a je ko i la dookuwo ye i samba Gambia dulaa bee le to, niŋ i ye a koroosi baake. N lafita ŋa taa Mansakonko, rural development. Ali ye muŋ sinfaalu le ke nuŋ jee a jamaanoo la, musoolu sembentuyaa la, ka fuwaariyaa bayi, ka dindiŋolu maakoyi, ka santankoolu faŋo maakoyi. Kaatu niŋ i ye a too faŋo jiibee, rural development component be jee miŋ ye a loŋ ko alitolu be marariŋ wo le la. Ŋa a loŋ ne ko ali maŋ mara a bee la. Bari ali la wo dookuwo kono, sako, bari faŋ, Your Excellency, ŋa taa kooma. I la trek foloo, ka bo Banjul ka taa santoo to. Ka wo fo foloo, janniŋ ka taa Mansakonko. Well, n na trekol, miŋ keta, i ye a loŋ wo tumoo, niŋ i keta teacher ti, i ka i post le. Aduŋ niŋ i ye i post, i ka taa dulaa jamaa le to. Aduŋ ŋa trek jamaa le ke under that, because i ye n post nuŋ even Sibanor. Biriŋ i ye n post Sibanor, then n maŋ ke qualified teacher ti foloo. Because from Sibanor le n bota n taata college. So i be a je la le ko n dunta ŋa kuu jamaa maa as a teacher from Sibanor. Biriŋ n dunta nak RDI, ŋa trek jamaa le ke because wo tumoo n ka taa round le, pour ka taa groupeolu dedaa, musoolu ka i kafuŋ kafuŋ, pour i ye i faŋ ke groupeolu ti pour maakoyiroo bundaa. Kafu jamaa, haa, wo to ka i lookuu, n be i lookuu kaŋ, pour maakoyiroo se futandi i ma ɲaamiŋ. Wo tumoo i be a juubee la ko development plan be ɲaamiŋ wo, i te a ke la moo kiliŋ ye. Niŋ i lafita pour ka maakoyiroo ke, fo musoolu se i faŋ ke kafu, niŋ i ye i faŋ kafu, i ko kafoo lom semboo ti. Kaatu ko i be i la kuwolu kono, niŋ ŋa yirikaloo ke, wala niŋ i ye kacaa ke, i ka a fo miŋ ye ko rapid appraisal. O ŋa survey ke. N ka a je le ko problemoo bee mu kiliŋ ne ti. Woto niŋ wo problemoo mu ne ti, n be muŋ sinfaalu le taa la, aniŋ saratoolu le taa la pour ka i maakoyi noo pour ɲiŋ kamma, niŋ minnu bee kacaata, aniŋ communities ɲolu, i bee se i munafaŋ noo wala i bula nafaa kono. Wo le keta pour ka groups ɲolu form. So ŋa wo jamaa baa le ke. Doolu n ka sii le, doolu le ka n hakiloo bula. I remember i sunkutumaa i naata jaŋ. I ye ntolu le kafu nuŋ. I be n karandi la kararoo la, i be n karandi la tabiroo la. N ɲinata, n ka ɲina la le. I be n maakoyi la pour ŋa n diŋolu baluu domorindi ɲaamiŋ. I niŋ n be kacaa la, i ka n karandi, i ka n ɲininkaa, even n na first daughter. Wo tumoo a konoo be n na, doolu ka n ɲininkaa wo bee la le. I ye a je le. Wo tumoo ntolu bee ka taa n laa muntoo le santoo to, especially the extension services of the agriculture department. N niŋ wolu ye dookuwo ke baake, Fatou Lamin Faye ɲolu, Doctor Kuje Mane ɲolu. Ka taa ɲiŋ moo jamaa minnu ye a loŋ ko n te i hakiloo bula, because n bee mu sunkutoolu ti, wala doolu siyaata n ti, n siyaata doolu ti. N bi taa round pour ka taa wo musoolu tarandi, n be groups ɲolu form la. Wo groupeolu minnu be form kaŋ, n ka i karandi wolu to. Wolu mu keta ko niŋ Ami Jallow ɲolu bee ka taa wolu la nuŋ, i se a je niŋ ŋa groupeolu ke, n ka doolu mun ka ɲoo maakoyi, miŋ diŋolu be minnu bulu, doolu niŋ ɲiŋ maŋ taa, doo ye a muta a fee, i ye a je le, n be taa la musoo, nte doolu wo tumoo, n ka dookuwo ke le fo suutoo faŋo, musoo doolu ka niŋ balafaa kamma, because ŋa miŋ je, fentaŋyaa warata nuŋ baake. Musoolu maŋ semboo soto, musoolu niŋ keelu bee loŋ, poverty, wo tumoo is almost 60% of the population. I ye a je le. Aduŋ wo ye a tinna tara le ko niŋ i ye a moyi ko i be koparandawal siiriŋo dii la i la musoo la, ka a tara le i faŋo ye a soto. I ye a je le. So wo le ye a tinna nuŋ ka musoolu kafu pour i ye ɲoo maakoyi, doolu be gaadinoolu ke la, doolu be bulumakatoŋolu kara la pour ka taa ke la pour ka fiiroolu ke, n ka pankiti dedaalu ke, i be nutritional foods ɲolu dedaa la pour ka diŋolu maakoyi suwolu kono, aduŋ ŋa gaadinoolu fanaŋ kafundi jee pour ka i maakoyi. N bi taa trek la, niŋ i bi taa dulaalu to, ka weaning foods ɲolu, kuwolu minnu ye a loŋ ko diŋolu be i bulu, kuraŋolu be keriŋ minnu ye a loŋ ko a ka dindiŋolu, ka a fo stunting, a ka dindiŋolu batandi. So domoroolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta a dii la dimbaayaa la pour ka musoolu londi wo kuwolu la, pour ɲiŋ kamma niŋ i ye diŋolu soto, diŋolu kana wo kuraŋolu soto miŋ si i naasindi, ka i dasandi. I ye a je le. So ŋa wo groupe jamaa le ke. So doolu niŋ nte siita faŋo, n ka ɲina le, n buka a loŋ n maŋ taa daamiŋ, Gambia kono n maŋ duŋ daamiŋ. A si koleyaa silaŋ de. Haa. N maŋ a je daal bankoo kaŋ, n maŋ taa daamiŋ, wala ŋa dookuwo ke daamiŋ. Wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko under community development. Niŋ ŋa karandiroolu fanaŋ ke, n ka n na students ɲolu bula le i ye taa practical la. I ka taa field experience la. So n ka bula i nooma, ka i juubee i be dookuwo la ke kaŋ ɲaamiŋ, i ɲanta taama la i niŋ hadamadiŋolu be maakaŋ ɲaamiŋ, te ŋa i train miŋ na fo i be a apply kaŋ ne baŋ, muŋ ne mu i la koleyaa bundaalu ti, aduŋ muŋ ne mu moolu minnu ye a loŋ ko ŋa i dundi i kono, i niŋ i be ɲoo ye ɲaadii le, fo ŋa i bula dookuwolu miŋ na i be a bee ke kaŋ. That's community rural development initiatives, activities ɲolu minnu bee ye a loŋ ko a be jee pour ka fentaŋyaa bayi bankoo kaŋ. Wo le ka ke nuŋ. Aduŋ community development ye dookuu baa le ke bankoo kaŋ. Kaatu ko niŋ i ye Gambia faŋo juubee niŋ kuu mu, i dunta dulaa jamaa le to pour ka wo maakoyiroo ke. So i be a je la ko development wo development naata, miŋ naata pour ka fentaŋyaa bayi, community development training programme o, kuu jamaa le bi jee, a maŋ ke musoolu la karoo, nte be wo le to nuŋ. Aduŋ m be looriŋ wo kaŋ baake nuŋ. Extension education fanaŋ was part of it. Aniŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko niŋ i fintita i be kuwolu taama la, I mean, from agriculture, from health and so many other things. So i be a je la wolu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i keta jee, aduŋ n na wo dookuwo kono le n naata balafaa soto. Ŋa karaŋo miŋ ke jee, ŋa moolu la fentaŋyaa je, hani nte faa faŋo bota daamiŋ. I ye a je le, aniŋ moo koteŋolu, ŋa a juubee jee, nete banta, nete kulu banta. Muŋ ne tuta jee? Fentaŋyaa koleyaata baake. So i be a je la le ko, wolu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko, a naata duŋ n na fo i ye a loŋ ko niŋ n taata dookuwo la, m buka a juubee ko jii waatoo le be keriŋ, n ka a fo le ko ɲiŋ ɲanta bo la le. So n na wo miiraloo to, aniŋ n na wo commitment o, wo le ka n drive pour ka kata ka a je ko n niŋ moolu ye dookuwo ke pour ɲiŋ kamma ŋa kutu tey jee. So m be wo le la. M bee ŋa baluu. Haa, m bee ŋa baluu. Ŋa bo ɲiŋ fentaŋyaa kono. Ŋa kata fanaŋ domandiŋo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa be a dii la, ŋa a kata ŋa a maximize. Fo ye a tinna kuwo doo bi jee, niŋ i ye a miira ko i te a taamandi noo la, bari i si a taamandi fo moo jamaa ye duŋ a kono. So wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moolu la siiɲaalu, i la taraɲaalu, aniŋ i be siiriŋ ɲaamiŋ, doolu maŋ ke naafuloo ti, doolu mu londoo le ti, aniŋ niŋ i fahaamuta, i ɲanta taama la ɲaamiŋ, ka i la dulaa seneyandi, a ɲanta seneyaa la ɲaamiŋ, ka dindiŋolu topatoo, i ɲanta ke la ɲaamiŋ, i ye domandiŋ kata miŋ ye a loŋ ko a si i maakoyi ka i samba, a si i bondi kuu doolu to, aduŋ fanaŋ ka i karandi kuwo doolu la miŋ si a tinna a si i la jaatakendeyaa sabatindi. N meeta wo la baake, ŋa wo ke, wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a nafaa je, a naata a tinna le fanaŋ saateelu aniŋ communities ɲolu minnu ye a loŋ ko tundoolu to, i ye wo fahaamoo soto. Aduŋ fanaŋ, wo naata ke kuu ti fanaŋ, feŋ feŋ be dookuwo la community development, i be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko i la balafaa be wara la baake santonkoolu ye le. Fo i ye hiinoo soto. Fo i si hiinoo soto. I hiinoo si wara fanaŋ, fo i si lafi le pour ka a fo ko n fanaŋ be muŋ ne ke la pour ka ɲiŋ bondi moolu kaŋ, kaatu ko n fiseyaata ɲoo ti le. Ala yaa, n maŋ fiseyaa ɲoo ti, bari n be siiriŋ ɲaamiŋ, a si ke noo le ntelu la kodoo siyaata ite ti, aduŋ ŋa miŋ soto noo, i maŋ a soto. So wolu bee mu kuwolu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta moolu kono, i ye fentaŋyaa je i kono doroŋ fo i la hiinoo si warata. So wo lemu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be n to. Hani niŋ n maŋ a fo moo ye, nte faŋo wo be n to le. Ka a je ko moolu ye bo bataa kono, wo le ye a tinna niŋ i ye a juubee, n na biriŋ m bota wo kono, n ka keebaayaa ɲaamiŋ, n na dookuwo bundaa ka taa ɲaamiŋ, n ka a ɲaatilindi wo le to, pour ka a je ko moolu ye moolu maakoyi pour justice si taama bankoo kaŋ. GAMCOTRAP, m be Women's Bureau, ntolu ŋa koroosiroo ke, nte le i loŋ foloo, Women in Development loŋ. Niŋ i ye je foloo, waatoo ntolu be taa kaŋ high school, bari m be kuwo doolu koroosi kaŋ wo tumoo la. Ŋa a miira ŋa project kiliŋ fo fula ke, bari Women's Bureau temboo loŋ wo ti faŋ. Wo a tara kuwolu meeta. M bota wo kono, GAMCOTRAP wuluuta. GAMCOTRAP dammaa maŋ wuluu. A ka munta ali sarata ɲoo la le, wo tumoo la ko, ali ŋa taa n faŋolu ye baŋ. Niŋ n ko m be musoolu sembentuyaa la, fo ŋa loo le n siŋ fuloolu la, ntolu musu dammaalu, n si ɲoo maakoyi noo. Wo kono, nte a miira fula fo saba, wo le wuluuta wo temboo la, minnu maŋ jamfa ɲoo la baake. GAMCOTRAP be wo le kono, Bafro be wo le kono, aniŋ jumaalu kotenke. Miŋ ye a loŋ ko, i bee, a ka munta ali sarata ɲoo la le. Haa. Haa, miŋ be keriŋ, GAMCOTRAP la wuluwo, janniŋ wo teema faŋo, i ye taarihoo sawundi domandiŋ. Niŋ i ye a koroosi, biriŋ m bota teaching na, m bota community development, n naata taa pour ka karandiroo le ke at MDI. Because wo to, n ko m batu ŋa taa karaŋo ke, ŋa taa karandiroo ke MDI at a higher level pour ka moolu maakoyi. So, biriŋ n taata MDI, n sawunta jee, n taata n ko n lafita miŋ ke la all along, pour ka a je ko there is a dedicated bundaa le be looriŋ miŋ ye a loŋ ko pour ka musoolu niŋ keelu teemoo, that's gender equality, gender relations, aniŋ women and development, ka a bee bring into theory and practice. Ŋa a miira niŋ n si a ke noo, wo lemu ɲiŋ ti ŋa a kata pour moolu ye a loŋ, because moo doolu ye a miira ko niŋ i ko musoolu la kuwo doroŋ, i ka keelu le kele. Niŋ i ye musoolu la kumoo fo, i ka keelu le kele. Hani niŋ i loota i be dookuwo la, i be a fo ko ali ŋa n ɲaatiliŋ ŋa musoolu maakoyi, because niŋ i dunta kisikisiroo kono, i ye kisikisiroo ke, i ka a fo miŋ ye research. I ye a bee juubee fo kala kula, niŋ i ye a tenteŋ, i ye analysis ke, i ye a tenteŋ, Wo ka tentendiroo ke samba muŋ ne to, jumaa le la kuwo dooyaata kuwo kono, jumaa le ye a kuwo naasoo be kuwo kono, jamaa jamaa a ka taa duŋ musoolu le kaŋ. Bari a maŋ ke ko keelu fanaŋ buka bataa. Bari niŋ i ye a tenteŋ fo a seneyaata to, i be a je la ko musoolu le ka ke moo ti miŋ bataata i bee ti kono baake. Woto niŋ maakoyiroo be ke la, a bi naa moo bee le kaŋ, bari maakoyiroo la waroo ɲanta diki la ate minnu bulu pour que i saba naŋ santo domandiŋ. So niŋ i ko i be wo ke la, doolu minnu maŋ a understand ka a fo le, n ka a je le, ate wo kay musoolu doroŋ. A be musoolu le la kuwo doroŋ ne la. Bari daliiloo le ye a tinna n be wo ke kaŋ. A maŋ ke ko ŋa keelu le koŋ. A maŋ ke kee kondiroo le ti. Because n te taa noo ɲoo kooma. Musoolu niŋ keelu, Ala ye wo le daa. Ala ye ntolu bee naati. Woto niŋ ntolu bee be ɲoo kaŋ, n ɲanta a kata la le ŋa kuu kata, ŋa ɲoo samba, ŋa ɲoo samba. Bari niŋ a tara ko doolu bi taa, doo be jiiriŋ duuma. Aduŋ jamaa jamaa niŋ jiyo be keriŋ, musoolu le ka jii jamaa jamaa, wo tentendiroo kono ka miŋ koroosi. So katoo le ɲanta ke la pour ka a juubee wo musoo ɲanta maakoyi la ɲaamiŋ, pour ka a je ko aniŋ a sulata miŋ na, n maŋ a fo ko a ye falinko kee wala kee ye falinko musoo, n maŋ wo fo. Moolu maŋ wo le loŋ. So wo le ye a tinna katoo kono, n ka ɲaatiliŋ musoo la, wo le ye a tinna n naata MDI, n taata MDI, n naata moo tara jee miŋ ye a loŋ ko ɲaatonka baa, i ka a fo a ye Mister Faye. Ate loŋ Mister Faye miŋ mu nuŋ director of MDI ti. Hani n maŋ ate loŋ. Niŋ i maŋ ate loŋ, yes, a banta le saaɲiŋ. Wo Mister Faye, wo le naata biriŋ a ye n taa, a ko n ɲe ko i lafita muŋ ne la, n ko a ye ko n lafita le niŋ i se n support noo, ŋa women, ŋa department ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko is about unit, gender unit. Sulata support le la. Because fo a si taa parliament pour i ye a approve. Because it's going to be, a be ke la miŋ ti, a bi taa equalities, issues of inequality, discrimination, empowerment, consciousness. A bi naa wo le raise la, n ko a ye ko resistance be ke la le, nte faŋo ŋa wo loŋ ne, bari n si a address noo le, niŋ i se n maakoyi. A ko n ɲe ko go ahead. N naata pour ka wo dati. Biriŋ wo maakoyi wo kono, niŋ n na correspondence, aniŋ ŋa training miŋ ke, n ka taa training la, n ka naa, n ka modules ɲolu soto, ŋa exposure miŋ soto, ŋa a bee put together, n siita, doolu ka safeeroo ke le nuŋ up to 2 a.m. Mister Graywood, Alamaa neema niŋ kafari ke a la, he was then the accountant. Niŋ a naata a be a la dookuwo ke la, niŋ a be jii la, a ye n na office o juubee, a ko n ɲe ko haa, ite maŋ seyi foloo? N ko a ye ko hani. N be n faŋ maakoyi la. Bari n naata tubaabu musoo doo fanaŋ soto, miŋ keta Pamela School ti, miŋ naata n kafundi. Miŋ naata kafu n kaŋ, ka n maakoyi. So n naa ŋa dookuwo ke fo ŋa n na framework bee ke, ŋa kuwo bee ke fo kalakura. Ŋa n na kuwolu set. Ala naata a ke, Mister Faye bota jee, Juka Jaabaŋ naata. Biriŋ Juka Jaabaŋ naata, m bee muta mu keta musoo ti, musoolu la kuwolu pour ka understand, ate ke la problem ti. A naata kafu naŋ, a naata ka support baake, ate keta director ti after Mister Faye. So biriŋ wo keta, ŋa wo ke, ŋa dati muŋ ne la, first certificate and then diploma. Then biriŋ m be a fo la one time, n ko a ye ko niŋ ɲiŋ approve ta niŋ a keta, teɲaa lom, it's the last unit that is created, but m be revenue miŋ naati la jaŋ, n fanaŋ be the others compete la le. So Ala naata a ke wo ɲaama, I think they get more than 20 million dollars, miŋ over time, pour ka wo unit run. A naata ke popular course ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a appreciate, doolu ka naŋ bo naŋ fo Australia, fo Canada, ka naa jee, m be jee waatoo miŋ na. Bari wo kono le fanaŋ n taata n na masters ke. I naata n recommend from somebody from Institute of Development Studies from UK, Sussex, University of Sussex. A ko n ɲe ko, no, from IDS, Institute of Social Studies from The Hague. A naata a ko n ɲe ko Holland, Bangkok. Holland. So a ko n ɲe ko, n lafita pour i ye application o ke, pour i ye taa i la degree ke, i ye master's degree ke, because ŋa n na first degree soto in Nigeria already, and by all standards internationally, n se compete noo in any university pour ka appointment, pour ka admission soto. So biriŋ a ye n na documents ɲiŋ to, a ko n ɲe ko, apply, ŋa application soto, ŋa scholarship soto. Spending, yes, n naata taa pour ka taa n na masters ke. Then ŋa n na analysis. N na analysis faŋo, biriŋ n taata pour ka women specialization in development study, writing, sorry, the degree in the masters in development studies and specialization in women, gender and development. Good analysis, n naata to set up this thing further. Then wo niŋ World Bank la naata discussions ɲolu be ke la pour ka a move and see whether the possibility of even giving out a degree sooner or later. Wo tumoo MDI was undergoing a reform. So n naata wo le to, biriŋ wo keta, ŋa pay, ŋa attention joo, wo ke on the, pour ka unit ɲiŋ bambandi, n naata moolu soto niŋ minnu ye dookuwo ke, doolu bota naŋ fo Zimbabwe, experts ɲolu, doolu bota naŋ karoo doolu la, then n naata moo doolu soto fo n futata daamiŋ, Mrs Rena, Sheikh Omar Faye currently wo lom head of the unit ti, plus other people minnu ye a loŋ ko ŋa i soto puru ka naa ka ŋa lecturing ke at MDI, puru ka wo unit o selendi, dealing with all aspects, because gender mu, i ka a fo miŋ ye gender, a dunta karoo bee le la, i ka a fo miŋ ye cross cutting issue. And because a cross cutting issue, a dunta karoo bee la, analysis ye a ke daa wo daa doroŋ, niŋ i ye a maa, i be gender tara la jee le. Wo le ye a tinna moo jamaa dunta nuŋ jee, aduŋ ŋa Ernest Obi ɲolu soto, munnu ye a loŋ ko i ka naa training la jee, aniŋ moo jamaa jamaa minnu ye a loŋ ko experts ɲolu lom in their field, in agriculture, in education, in science and so on. M bota jee, biriŋ wo keta, faliŋo naata ke, 1994. 94. Faliŋo naata ke, a ye a tara unit ɲiŋ be stabilize kaŋ. Bari biriŋ unit be stabilize kaŋ, ɲiŋ changes ɲolu naata ke. So na first thinking was academic freedom and intellectual liberty. Wo ɲanta ke la le. I ka a fo ko londoo bundaa, wo ɲanta loo la le. Aduŋ fanaŋ tooɲaa fanaŋ londoo la karoo la moo ɲanta ka a sabatindi. Kaatu ko londoo mu muŋ ne ti, puru ka moolu ɲaa yelendi, puru ka moolu yiriwaa, puru ka moolu hakkiloo fanundi, moolu la miirali ɲaa ka a falindi, puru i ye ɲininkaaroo ke puru ɲiŋ kamma, puru ka kuma soniŋo soto, academic freedom and intellectual liberty. So ŋa wo programme o le dati jee, fo ŋa na documentation ke, ŋa a ke, ŋa a baŋ, fo ŋa moolu invite puru ka naa wo ke. Wo niŋ ɲiŋ changes ɲolu keta, i naata a moyi ko wo le bi naa ke la naŋ, i ye safeeroo ke, Mrs Jaba, i ka a fo ko, well, feŋ wo feŋ be ke la MDI, i ɲanta safeeroo ke la le puru ka a fo, because niŋ i maŋ a approve, m maŋ ɲaŋ na diyaamu la. Wo leetaroo futata m ma, so n ko nte la taa waatoo siita le. Because i ye saroo dii. Ɲiŋ MDI, mansakundaa le ye a loo. A ye a loo muŋ ne kamma, puru ka civil service strengthen, ka advice jee, ka mansakundaa advice about policy and direction, and in research, aniŋ ka consultancy ke puru ka institution o samba. Aduŋ civil service, purely a civil service empowerment process le bi jee nuŋ. Aduŋ wo waatoo niŋ i ye a juubee before the Second Republic, i be a je la ko the Gambia ɲoŋo maŋ soto nuŋ, miŋ taata puru ka public service manage. Moolu ka bo naŋ banta le ka naa. MDI, through MDI, a ka ke wo le to nuŋ. I ye a je le, aniŋ other institutions minnu ye a loŋ ko i be banta la bankoo. Bari MDI too naata beteyaa jee, aduŋ a loota ka dookuu kendoo ke. Saayiŋ faliŋo keta, wo dookuu kiliŋo le i lafita continue, i ko a te ke la. A bee keta muŋ ne ti, niŋ i ɲanta miŋ wo miŋ ke la, i ɲanta a fo la. Wo tumoo fanaŋ, n na keebaa miŋ mu Juka Jaabaŋ ti, a kee bota in the First Republic. Kiti Jaabaŋ. Yes, Kiti Jaabaŋ. Wo mu moo baa le ti. Yeah, throughout the regime. Ate fanaŋ, saayiŋ ate le mu head ti, i be bulariŋ moolu nooma. So, biriŋ ŋa kuwo koroosi doroŋ, ŋa a ko batuŋ. Nte daal, m bi taa le. Because ɲiŋ te ke noo la. Freedom, n lafita, we must, ɲiŋ institution niŋ a be loo la, ɲiŋ ka a be loo la wo le kaŋ ko ŋa freedom soto, ŋa liberty soto, ka policy advice ke. Bari niŋ a tara ko i maŋ soŋ puru ka wo ke, woto m be ɲiŋ moolu maakoyi noo la le ɲaadii puru ka taa. So biriŋ ŋa kuwo juubee daal, n ko m bi naa miŋ deal la ke la jaŋ, a bi naa ke la problème, m batu ŋa taa. Aduŋ n dalita nuŋ, n ka a je nuŋ, wo tumoo NIA ka naa bula n nooma. I ka m surveillance, i ka a fo n ye, moolu ka a fo n ye, hani niŋ m be karandiroo la i ka naa, be kuwolu ke la. So biriŋ ŋa wo koroosi to, ŋa a juubee, also fanaŋ puru m maŋ lafi puru Mrs Jabang ye a dundi problème o kono. Nte la, m maŋ a fo a ye nak, bari wo daliloo le ye a tinna, n fanaŋ ka a je ko m be retire la. Because a dimbaayaata le, a maŋ feŋ ke, a ye a la dookuwo loŋ, ŋa a respect, ŋa a recognize, aduŋ n na boss lom, bari n ko m batu ŋa taa. Wo waatoo le nak, wo tumoo, underground, GAMCOTRAP. Jandaa be ke la, m be nuŋ Mrs Singhateh le koto. Mrs Singhateh, wo le mu moo ti miŋ foloo loota ka loo women in development issues la Gambia kono, ŋa miŋ loŋ. Safiatou Singhateh. A naata n je, a ye n appreciate, a naata n kafundi a faŋ kaŋ. N na role model lom. Ŋa kuu jamaa karaŋ a bulu. I ye a je le. Wo waatoo la nak, wo tumoo Women's Bureau, ate lom director ti, moo bee ye a loŋ. So biriŋ a keta a ti, a naa wo ye a tara ɲiŋ women, ɲiŋ musoolu la ɲantoo miŋ taata bala jaatoo la karoo la, i ka a fo miŋ ye harmful traditional practices. A kuwo be kacaa kaŋ internationally. A be ŋunuŋunu kaŋ. A be ŋunuŋunu kaŋ internationally. I be a kafoolu loo kaŋ. Puru ɲiŋ kamma mansakundaa si a la responsibility taa, puru ka a je ko i ye sinfaalu taa jee, musoolu la kuwolu minnu ye a loŋ ko buka ɲaakaato taa, futuu juunoolu, aniŋ nutritional taboos, wo lemu ɲiŋ ti domoroolu minnu ye a loŋ ko i ka musoolu bala a la niŋ i konomaata, wala niŋ i be, a ye a tara wolu le mu i la nafaa ti. N na wo kuwolu minnu ye a loŋ ko ŋa kasoo laa a kaŋ, wala puru ka musoolu bala a la. Aniŋ aadoolu minnu ye a loŋ ko n ka a laa musoolu kaŋ, ka a niŋ diinoo katandi. Wolu lemu kuwolu ti, aduŋ kuu miŋ ye a loŋ ko kuu meeriŋo lemu, a lukata. Kuu meeriŋ baa, a lukata. Wolu lemu kuwolu ti minnu ye a loŋ ko, wo waatoo la, wo kacaalu be keeriŋ. Aduŋ ntolu fanaŋ, ntolu doolu taata karaŋo la, n naata, n jiita, bari biriŋ n naata fanaŋ, n naata wo kacaalu tara jee, kuwolu bi taa kaŋ. Kuwolu foloota wo le ɲaama. So under the Women's Bureau, ɲiŋ kacaa foloota wo le to nuŋ. Biriŋ a foloota jee, bureau maŋ haaɲi puru ka finti naŋ banta. Baawo kuu lemu niŋ i ye a fo i be i faa la, wala i ye i neŋ. Aduŋ kuu lemu fanaŋ ntolu maŋ a loŋ nuŋ ko kasi lemu. Kaatu ko i ye a ke ntolu bee la le. Biriŋ i ye a ke n na, i ko diinoo, n na diinoo loŋ. Woto i la diinoo ye miŋ fo i ye, i be wo le ke la. Woto daa jumaa le be wo fo la? I ye a je le. Wo kuwolu biriŋ a naata, a keta kacaalu be keeriŋ. Biriŋ a kuwo fintita n kaŋ, n fanaŋ maŋ haaɲi nuŋ. Bari n ko, a ye a tinna ŋa miiroo ke. Wo miiroo kono, n ko, anyway, n karanta le. Kuu miŋ ye a loŋ ko n na wuluulaalu ye a ke n na, n ka a je n dalita wo le la, n kuluuta wo le kono, n wuluuta wo le kono. Woto puru niŋ i be a maa la, fo i si daliili soto a la. So nte naata taa n na masters ke la, ŋa n na thesis ke wo le ti, Reconceptualizing Traditional Practices, the Case of Female Genital Mutilation in the Gambia. So n taata ŋa n na masters thesis ke wo le kono. Biriŋ ŋa a maa fanaŋ, hani n na supervisor ko n ɲe ko controversial topic loŋ. A ko n ɲe ko bari n be i maakoyi la le, tubaaboo ye a loŋ, wolu londoo siifaa bee ka a nooma le. So biriŋ n taata n na karaŋo kono, ŋa Ala tentu baake. Baawo n dunta minnu kono, i ye naafuloo soto, ŋa scholarship fanaŋ soto, a ye n maakoyi, dulaa te keeriŋ n maŋ taama duniyaa kono puru ka ɲiŋ kuwo kisikisi. Hani niŋ n maŋ taa, a kayitoolu ka naa n kaŋ ne, aduŋ i ka moolu le kii naŋ n kaŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ i si sii ŋa kacaa, kaatu biriŋ ŋa a kisikisi, ŋa a juubee ko ɲiŋ niŋ diinoo maŋ, kaatu nte la problemoo mu ne le ti nuŋ, nte te ke la misilimoo ti, n na diinoo ye kuwo miŋ fo n ɲe, n ko n be a ke le la. I si diinoo ke le la, no. Wo ye a tara fahambaliyaa loŋ, lombaliyaa. Lombaliyaa ka kuu jamaa le saabu moo la. So wo le ye a tinna biriŋ a kuwo naata under the bureau, kacaa keta jee, Mrs Singhateh biriŋ a ye n kumandi a ko ŋa coordinate. Biriŋ n keta coordinator ti, n naata a juubee ko ɲiŋ de niŋ n ko n be a ke la bureau koto, diyaamoo be siyaa la le, aduŋ n be musoolu la kuwolu minnu ye a loŋ ko ɲantoolu loŋ, aniŋ bundaa koteŋolu n be miŋ ɲiniŋ kaŋ puru mansakundaa si sembentuyaa wo la, niŋ ŋa ɲiŋ maa, a bi naa ke la kuu le ti, so kacaa ka ke duuma le nuŋ. Wo kacaalu minnu ka ke duuma, Banding Drammeh ɲolu bee daa bi jee le nuŋ. A kuwo ka kacaa. Imam Babali ɲolu. Wolu, ntolu niŋ Imam Babali ɲolu le fintita a kuwo kono. Foloo. Bayi je haa, Mamadou Lamine Bah. Aniŋ moo koteŋolu minnu ye a loŋ ko n si ɲina i la bii bari. Mamadou Lamine Bah, wala Imam Ratib tu. Imam Mamadou Lamine banta. Imam Mamadou Lamine Bah. Wo fanaŋ bi jee le miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Crab Island Teaching na. I ye a je le. Wolu bee daa bi jee. Aniŋ moo koteŋolu minnu ye a loŋ ko n hakiloo te i maa la. Bari ŋa minnu suutee n na sunkutuyaa kono, aniŋ biriŋ diyaamoo keta n na keebaalu mu Safiyatu Singhateh ɲolu le ti nuŋ. I ye taa ɲiŋ Banding Drammeh ɲolu. Aniŋ Imam Mamadou Lamine Bah. Ɲiŋ imam maŋ miŋ be Banjul fo de, fanaŋ mu teacher le ti nuŋ, Crab Island School n na teacher loŋ nuŋ. Aniŋ Imam Barry. Aniŋ moo koteŋolu minnu ye a loŋ ko i bee bi jee, wo ye a tara, wo koroosiroo kono, n ko n batu ŋa taa ŋa ɲiniŋ, ŋa londoo ɲiniŋ. Biriŋ n taata ŋa kuwo juubee ŋa a ke, ŋa a juubee ko ɲiŋ ne be keeriŋ. N naata n ko ɲiŋ de, niŋ a tara ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ maŋ tara diinoo kono, ŋa a kisikisi baake le, ŋa a nooma baake le diinoo la karoo la, kaatu ko nte la problemoo bee mu diinoo le ti nuŋ. Ŋa a juubee, biriŋ ŋa a loŋ ko diinoo nte, n ko, haa, n faŋo ye, ɲiŋ be ke la kele baa le ti, bari n be bamburiŋ Ala kooma aniŋ tooɲaa kooma. Kaatu ko lombaliyaa ka a tinna le moolu ye i faŋ faa, i ye kuu ke kuu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sila ti. Nte be paree la le, n niŋ minnu ye a loŋ ko Ala si n niŋ minnu kafu sababoolu, ŋa kafu ŋa taa ɲiŋ na. Wo waatoo le moo woorowula fo seyi, nte, Ami Joof Cole, Mary Small, Kadi Manneh, Fatmata Waggeh, jamaa le mu ti, is it, moo seyi le daal taata. Adel Sock. Adel Sock, aniŋ moo koteŋolu n taata, i ye n samba Turin puru ka taa karaŋo ke. on TOT, training of trainers, on the elimination of FGM, musoolu la ɲiŋ wula kono taal, and harmful traditional practice. Aduŋ puru ka module, the first ever module, puru ka a safee, puru bankoo duniyaa bee se a tomboŋ, puru ka a ke dookuuraŋo ti. Gambia moo seyi, wo le taata. Haa, biriŋ n taata, dookuwo keta jee, ŋa a miira ŋa lookuŋ dantaŋ ke jee le, ŋa wo moduloo baŋ, ŋa wo kuwo ke, wo logo, n na GAMCOTRAP logo. Wo dedaata muntoo le, Italy, Adelsoc. Wo le ye a kuwolu conceptualize biriŋ n kacaata. A ko ŋa a ke. I ye a je le. So biriŋ n be bo la naŋ jee, i ko niŋ ali taata, ali se a juubee, moo wo moo be naa, wo ye a tara hani under Mrs Singhateh la ɲaatonkayaa to. Biriŋ wo keta, ŋa a ke, n naata. Ŋa a juubee ko biro koto, niŋ n ko m be a ke la diyaamoo siyaata, wo tumoo Gambia hani niŋ n maŋ a faale, alitolu bee mu hani ali keta dindiŋo ti fanaŋ, ali ka a moyi le i ka neŋ, i ka kumoo bee fo. Bari ntolu niŋ fahaamoo miŋ naata, so n ko, ali ŋa a kata ŋa finti, ŋa n na kafoo loo. Niŋ n maŋ kafoo loo, puru ka a fo ko m be a ke la mansakundaa koto, a te taa la. Because a ye miŋ maa, a siyo warata baake le, Mandinkoolu, Joolaalu, Fuloolu, Sarahuloolu, kuwolu bee, bankoo bee loŋ. Woto ɲiŋ be ke la kele ti miŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ wo semboo soto, bari m be tukuriŋ tooɲaa niŋ londoo le kaŋ. So, ali ŋa taa ŋa finti banta, i se a je, nte moolu la haajoolu tiɲaali la mansakundaa to. Ntolu se n na NGO loo. N na NGO loo. GAMCOTRAP. Haa, GAMCO la, haa. Bafro loota, a be musoolu la jaatoo juubee la, miŋ keta Mrs Singhateh taa ti. Ntolu fanaŋ GAMCOTRAP loota. I ye a je le. Wo loo kono jee, m bee ka dookuwo ke, feŋ feŋ ye a loŋ ko a keta ɲaakaato taa ti, aniŋ jaata kendeyaa la bundaa la, m bee be a kono le nuŋ. Kaatu ko kafu kiliŋ te a ke noo la. So wo kafoo, faroo keta wo le to, a maŋ ke sonka ti, a maŋ ke kele ti. Niŋ kuu mu, doolu taata kara kiliŋ na, doolu naata kara kiliŋ na, dookuwo datita. Ɲiŋ kafu fuloolu, GAMCOTRAP aniŋ Bafro, i ye dookuu baa ke ɲiŋ kuwo kono le. Aduŋ niŋ moo wo moo be kuma fo la, i se a baraka dii Mrs Singhateh la. Kaatu ko, tooɲaa, saabu kulu saabu. Saabu kulu saabu bii, puru nte, ate loŋ. Bari a si ke noo le doolu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko i be a ɲaato nuŋ. Bari saabu kulu saabu, Ala taa koolaa, ate loŋ. A ye ɲaa yelendi a kuwo kono, a ye bundaalu yele moolu ye, moolu ye dookuwo ke, puru ka a je ko musoolu la ɲantoo wo bundaa la, aniŋ musoolu la ɲantoo bundaa jamaa to, a loota. Wo saabu kulu taa mu ate loŋ. Saayiŋ wo naata ke ŋa n na GAMCOTRAP loo, kafu doolu fanaŋ naata loo, karaŋo keta wo to, i naata APGOA soto, wo loŋ Binta Jammeh la kafoo ti, then i naata SIMMA soto, wo loŋ late Sataŋ Jobaate la kafoo ti. I naata kafu jamaa je minnu ye a loŋ ko i bee be kiliŋ kiliŋ naa la puru ka a je ko m bee ŋa ɲiŋ kuwo kacaa. A keloo diminta nuŋ baake. Kaatu ko a keloo la dimiŋo, a maŋ ke ko ɲiŋ fahambaliyaa loŋ. Wo niŋ diina dunkeyolu minnu ye a loŋ ko i fanaŋ ye a miira nuŋ ko ɲiŋ mu diinoo le ti, because n si a fo noo wo le ɲaama. Kaatu doolu bi jee le, biriŋ i taata fo i ye tooɲaa loŋ, i ye a loŋ miŋ bi jee, diyaamu ti jee, wolu ye m bambandi le. Imam Baba Ly be wo le kono. Muhammadu Fayinke miŋ be Basse. I ye Muhammadu Sanuwo je. I naata Imam Bari ɲolu je. I ye moo koteŋolu je minnu ye a loŋ ko hani m maŋ i kumandi jaŋ bii, m be i tentu la, m be i jayi la. Jaakaa mooroolu, niŋ n dunta i kaŋ, foloo foloo, a ka koleyaa le, bari niŋ i taata, comme n niŋ ali be ɲoo je la le, niŋ i taata i naata, i ka laa n kaŋ ne. I ye londoo soto baake. Londoo be keeriŋ. Haa. Kaatu ko ŋa experience miŋ soto boloŋ kono, ŋa a document le. M maŋ a baŋ, n na bukoo maŋ paree foloo. Jaite kundankoolu, Jaite kunda, Jaabi kundankoolu, i ye a je le, wolu bee, yes, Silla kundankoolu niŋ ɲiŋ kuuɲaalu. Wolu naata, i niita moori buŋolu doolu fanaŋ niŋ n taata i kaŋ. Doolu ka naa le ka a fo ko, ali ye kuu le maa jaŋ, bari ali be tooɲaa le kaŋ. Ali si a domaŋ domaŋ. Kaatu ko i ye a loŋ hadamayaa kuwo loŋ. Kuwo miŋ ye a loŋ ko moo bee ye a miira diinoo le ti. Kaatu londoo maŋ ke moo kiliŋ taa ti. N ka a fo doolu ye minnu ka n neŋ, n ka a fo i ye ko londoo maŋ ke kee taa ti, a maŋ ke musu taa ti, a taa mu jumaa le ti miŋ ye a ɲini. Minnu ye a ɲini, wo le ye a tinna a ka ke i taa ti. Haa, i ye feŋo miŋ ɲiniŋ, i bulata a nooma, i loota a kuwo nooma, a be ke la i taa ti le. Niŋ i ye kumandiroo ke daa wo daa, i be i kumandi la le. So, niŋ i be a fo la moo ye londoolu baa baa ka, haa, i ye londoo ɲini. A banta. So, ka a ɲini, n ko i ko n fanaŋ ŋa wo le ke ŋa a loŋ. Aduŋ n lafita le puru n niŋ ali bee ke kiliŋ ti. Kuwo miŋ ye a loŋ ko aada loŋ, ŋa a tara le, a lukata le, a meeta le. N si soŋ, hani niŋ n ko n na moolu ye ko n na dunkeyolu ye le ko diinoo loŋ. Karaŋo ka faliŋ ne waati wo waati, londoo ka faliŋ ne. Aduŋ duniyaa ka taa ɲaamiŋ, kuwolu ka faliŋ wo le ɲaama. Woto sako niŋ daliiloo doolu laata a la kaŋ, alitolu la londoo bundaa to, ka wolu laa a kaŋ jaata kendeyaa la bundaa la, hadamadiŋo la ɲantoo la bundaa la, sirikanteeyaa la bundaa la, kaatu niŋ ɲiŋ ɲaakaa keta, kuu jamaa le buka ke. Kuu jamaa le fanaŋ ka miŋ ye a loŋ ko aniŋ diinoo faŋo maŋ kata. I ye wo bee kono juubee, a naata koyi moolu la ko, a maŋ ke kuu ti miŋ seta, a maŋ jari na ɲoo saba la. Sako a ye musoolu la jaata kendeyaa, doktoroolu naata ka finti naŋ, ka daliiloolu bondi, miŋ ye a loŋ ko a keta musoolu ye naasoo ti. Whether i ye a loŋ, i maŋ a loŋ. N ko i ko woto n ɲanta le, a diminta ɲaa wo ɲaa, ŋa a lamuta, n faŋolu ŋa finti kaatu ko niŋ i ye a je moo be karaŋ na, i ka ke luusoo le ti. Dubee be diboo le kono. I ye luusoo dii i la i ye a mala. I ye siloo bondi. Wo le ka a tinna moolu ye wo siloo nooma. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i keta harajeemaa ti, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko dondoo soto la, aduŋ kuwo loŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a tara be moolu bulu. Niŋ i ye a daliili koyoo soto, i maŋ ɲaŋ na sila la. I ye a je le, bari ko ŋa a fo ɲaamiŋ, aada kuwo keloo maŋ diyaa. Bari ŋa Ala tentu. Keloo maŋ diyaa. Silaŋ kacaa ɲiŋ, m be teema le, m be foɲondiri fulanjaŋo ke la silaŋ. Silaŋ de, niŋ m murunta naŋ, m be duŋ na politikoo kono le. Kaatu musoolu maakoyoo, musoolu sembentuyaa, dindiŋolu, karandiroo, wo bee n siita luŋ kiliŋ doroŋ, i ko bii de, a be duŋ kaŋ politikoo kono le. Silaŋ na kacaa, fannaa fulanjaŋo be ke la politiki kacaa le ti niŋ Ala sonta. Ŋa foɲondiŋ sutuŋ taa doroŋ ŋa muruŋ naŋ saayiŋ. Abaraka. M murunta kotenke, special interview jaŋ Paradise TV niŋ Her Excellency Vice President Dr. Isatou Touray. Kacaa ɲiŋ m be naa duŋ kaŋ fannaa fulanjaŋo le kono. Your Excellency, n siita waati kiliŋ ŋa a moyi ko i be duŋ kaŋ politikoo kono. Fo n na dindiŋyaa loŋ baŋ, fo n na londi sotobaliyaa loŋ baŋ, bari wo keta n to le siiɲaa foloo ti ka Gambia diŋo je, musoo miŋ ko a lafita bankoo ɲaatonkayaa la, a be a ɲiniŋ na. Jamaalu miŋ be banta, i ko ɲiŋ de a niŋ Yaya Jammeh ye problème minnu soto, wolu le ye a dimiŋ, dimiŋ na miŋ ye a loŋ na a ko wo la siiraŋo sila a be wo le ɲini la. I si a je niŋ problème doolu bi naa la naŋ, a si i bambu wo kooma ko political reasons. I be a muta kaŋ wo le la. I niŋ wo problemoo, mansakundaa la kiitiyo, fo wo be kuwolu kono le minnu ye a tinna i lafita mansayaa ɲiniŋ na nuŋ? Abaraka, i ye ɲiŋ ɲininkaaroo miŋ ke, a beteyaata baake. Foloo foloo, n lafita a fo la i ye ko ka bankoo ɲini, banku diŋolu bee ye wo right soto le, a musu a kee. Moo la ɲantoo loŋ, according to the constitution, fo musoo le mu i ti baŋ, fo kee le mu i ti. Niŋ i ye a sartoo futandi, puru ka a ɲini. Woto puru ka a ɲini, n na right loŋ nuŋ, aduŋ banku diŋo le mu n ti, aduŋ i ka a ɲini sartoo miŋ na, ŋa a bee soto le fo a tambita. Aduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ ko n si a ke noo, wo le ye a tinna n fintita naŋ puru ka a ɲini. Kiliŋ. Wo ɲinindiroo kono, daliiloolu le ye a tinna, tooɲaa loŋ. Kiliŋ, n lafita miŋ fo la, niŋ mansakundaa, Yaya la regime, niŋ a ye problemoo miŋ soto, a ye wuliyaa miŋ laa nte niŋ Ami Bojang kaŋ, aniŋ n na kafoo kaŋ, wo maŋ ke kuu sotoriŋ ti. Bari ŋa a miira hani n te jamfa la wo la, ali faŋo ye a je le biriŋ ruling keta, i ye n discharge kaŋ acquit. Ruling fanaŋ niŋ i ye a read, i si a loŋ ko a bee mu false le ti, because dictatorship ɲiŋ, biriŋ a ye a korosi ko n daa te party kuu to, a ye n kata le siiɲaa jamaa jamaa puru ŋa kafu a la mansakundaa to, n maŋ soŋ. Niŋ a ye a fo n ye, n ka a ye ko n ti naa noo, n daa te politikoo to, aduŋ fulanjaŋo fanaŋ, ntolu mu human rights activist ɲolu le ti. Ntolu be dookuwo miŋ na, wo kaaɲanta n na le. N be i maakoyi la muŋ ne la puru ka i hakiloo bulandi, i ɲanta saratoolu minnu futandi la bankoo la kuwo to, woto ntolu bula ŋa dookuwo ke. N be dookuwo miŋ to. Wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, a maŋ a kuŋo faa. Fulanjaŋo, biriŋ a ye wo juubee, A naata a je m be dookuwo miŋ na bankoo kaŋ, niŋ musoolu le be dookuwo la. Musu jamaalu le be dookuwo la. Aduŋ fanaŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko a maŋ tara la pour ka a landi siloo kaŋ, aduŋ ka a ɲininkaa wo la, n ka a fo miŋ ye accountability. Miŋ keta luwaalu minnu ye a loŋ ko i ɲanta tara la palaasoolu to pour musoolu la karoo la, dindiŋolu la ɲantoo la, aduŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko a faŋo ye saratoolu taa ko, niŋ mansakundaa be a ke la, a buka a ke. N ka wo kacaalu minnu ke moolu ye pour wolu ye a loŋ, wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa a ye. A naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a bulata moolu nooma. Kiliŋ, m bee ŋa a loŋ ne ko dictator le mu. A la wo bula noomoo mu muŋ ne ti, a ka security people le kii NIA pour ka bula n nooma, n taata training la daa wo daa. Wo keta kuu koyoo ti moolu kono to ko wo mu kuu, a ka bula n nooma pour ka a lamoyi ntolu ka muŋ ne fo, fo m be politikoo la, fo m maŋ tara politikoo la. N na darajoo, ŋa miŋ soto wo dookuwo kono, aniŋ ka taa niŋ naa miŋ ke, m maŋ a ɲininkaa kodi la, m maŋ daa bula a la politikoo kono, a maŋ use noo, a maŋ kuu soto noo moolu la. Wo le ye a tinna a bulata n nooma fo a ye a kata, a ye a buloo laa n kaŋ. A meeta n nooma le nak miŋ siyaata sanji 15 ti. A naata wuliyaa baa laa n kaŋ ko ntolu ŋa 30,000 euro le suuɲaa, n niŋ n na dookuu ɲoolu minnu ye a loŋ ko i be bantala bankoo kaŋ, ko i ye m muta. Aduŋ wo maŋ ke tooɲaa ti. Wo luwaa aniŋ wo court moolu ye a je le. Aduŋ wo court, wo diyaata n ye baake miŋ keta. Baawo wo tumoo a la dictatorship yaa, wo be warariŋ ne. Ali bii i ye a je le bii, muŋ ne mu seedoo ti, TRRC be miŋ reveal kaŋ. Niŋ i ye wo connect, wo waatoo la a ka miŋ ke, aniŋ ntolu fanaŋ, biriŋ n niŋ a be diyaamoo la court kono, n ka miŋ fo, tooɲaa miŋ ka finti, aniŋ ate ka miŋ laa moolu kaŋ, mansoo loŋ miŋ ka wuliyaa laa a la dunkeelu kaŋ, mansakee loŋ miŋ ye a loŋ ko a ka moolu tooɲi, mansakee loŋ miŋ ye a loŋ ko a ka moolu tajirinteeyaa. Wo le ye a tinna n niŋ a ye case fo ŋa a gaɲe. Wo niŋ i ye a konti duniyaa kono a maŋ siyaa. I niŋ mansakee ye taa court, wo tumoo semboo be a la. A be siiriŋ. A be siiriŋ. Soldier-olu, a ye miŋ fo i ye, i be wo le ke la. A maŋ kuu noo i ma. Woto i si a loŋ ko tooɲaa loŋ doroŋ, Ala ye tooɲaa le selendi feŋo bee kaŋ. So woto, n na wo diyaamoo kono, ŋa muŋ ne ke pour ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ maŋ ke moo kendoo ti, aduŋ ŋa a gaɲe le. Aduŋ a koyita moolu bee la ko tooɲaa nte. Hani i ye n niŋ minnu fayi ɲoo kaŋ ko ŋa wolu le la kodoo domo, wolu ye plane-o le joo naŋ i naata ka ntolu seneyandi jee, i ɲanta m bula la. M be jumaa le tentu la jaŋ? Ami Bensouda. Ami Bensouda, wo le haaɲita nuŋ pour ka n na case taa. Kaatu ka n dulaa doolu maa le, wolu maŋ haaɲi ka ke mansakee la jarunteeyaa. Bari ate ko n ɲe ko i pareeta le, i be n ka a ye ko a koyita n na le ko i ye miŋ fo n ɲe a maŋ soto. I ye miŋ laa n kaŋ a maŋ ke kuu ti. Aduŋ n pareeta le pour ka a ke niŋ ŋa lawyer soto miŋ be tambi la n ɲaato. A ko n ɲe ko to m be tambi la i ɲaato. N naata kayitoolu bee bondi a ye, ntolu maŋ tara business la. Ntolu mu NGO le ti miŋ ka advocacy ke musoolu la ɲantoo, dindiŋolu la ɲantoo, aniŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko a ye musoolu la jaatakendeyaa, aniŋ musoolu la ɲaatotaa ke politikoo kono, aniŋ everything, m be wo le kacaa kaŋ. So, woto niŋ m be wo kuwo kacaa kaŋ, a naata a fo ko ntolu ŋa kodoo le suuɲaa ka a ke kuu doo ti. Wo maŋ ali jaakali baŋ? Aduŋ fanaŋ a maŋ ke mansakundaa kodi ti faŋ niŋ a tara nuŋ ko tooɲaa loŋ nuŋ. A be sila ɲinoo la nuŋ kaatu ko, a ko a la agenda kono niŋ i ye i lamoyi a la a ye miŋ fo. The first speech a ye miŋ ke, a ko, "Who cares about gender equality?" Biriŋ a ye wo ke, ntolu activist ɲolu benta le, ŋa n na leetaroo safee, Ami Joof le mu ntolu la president ti nuŋ, ŋa a sign, ŋa a kii a ye ka, miŋ ye a tinna. Ami Joof Cole. Ami Joof Cole. Biriŋ ŋa wo fo a ye, kabiriŋ wo luŋo ka naa wo la a ye a ɲaa loo wolu moolu kaŋ, ali a juubee, Ami Joof taata le. Babali taata. Moo koteŋ taata. A ye ntolu bee muta ka n dundi kasoo kono. Aduŋ biriŋ i ye ntolu dundi kasoo kono, n na case maŋ ke foloo, i ye n dundi death row prisoners le kaŋ. I ye a je le. Death row prisoners le kaŋ. Suutoo miŋ na i naata pour ka n taa, n na jarunteeyaa le ye a tinna i maŋ ntolu samba. Tenduŋ bii m be ntolu taa fo la le. Aduŋ niŋ miŋ maŋ laa n na, m be ɲiŋ kumoo miŋ fo kaŋ, security forces ɲolu minnu be nuŋ prison, wolu ye a loŋ ne m be miŋ fo kaŋ. I ye a loŋ ne m be miŋ fo kaŋ. N na jarunteeyaa niŋ ŋa londoo miŋ soto n na human rights to, wo le ye ntolu kanandi. Bari niŋ wo nte bii ntolu fanaŋ be tara la moolu le kono, i be minnu taa fo la, a be Yaya la regime. I ye a je le. Wo bee kamfaa le dundi politikoo kono. Wo keta. M bota naŋ woto a maŋ gaɲe, ŋa a gaɲe ɲiŋ kuwo kono, a be bulariŋ n nooma. So saaɲiŋ biriŋ wo keta, n siita ŋa a juubee over the years. Ate Yaya la ruling, niŋ i ye a je a meeta, ŋa a miira a meeta siiriŋ ne. M be korosi la ŋa a tu political parties bulu. Kaatu niŋ i ye a juubee three or four times, i be coalition o ke la a buka taa. It's a good practice. It's a good practice because niŋ moo siita a keta dictator ti, fo coalition o si kafu, moolu ye kafu, i ye a kata i ye a bondi. Bari wo katoolu bee keta le, ŋa a juubee ko kiliŋ maŋ succeed. So saayiŋ n naata duŋ ɲimi kono, wo niŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko ntolu fanaŋ seedeyaata a la, ŋa a je. Ŋa a je miŋ be keeriŋ in terms of governance, wo tumoo governance faŋo le te keeriŋ. Institutionolu bee failta le, moo kiliŋ ne ka diyaamu, Yaya Jammeh le ka diyaamu, Yaya Jammeh le ka kuwolu kuntu, a dammaa le ka kuwo ke, a lafita miŋ na wo le be ke la, niŋ a maŋ lafi miŋ, hani a maŋ tara tooɲaa kaŋ, a maŋ tara sarati kaŋ, a ka wo le ke nuŋ, bee ŋa a je le. To the point that saayiŋ niŋ i ye TRRC juubee, n ka miŋ fo ali ye teŋ, niŋ ali ye TRRC juubee, kumoo miŋ ka fo, aniŋ wo waatoo miŋ be keeriŋ, wo le be keeriŋ. So saayiŋ, biriŋ ŋa wo koroosi ŋa a juubee, n ko, niŋ n maŋ duŋ ɲinnu kono, ŋa kafu i ma, a be koleyaa la le puru bankoo ye taa ɲaato. A be koleyaa la le, kaatu Gambia, a taata nuŋ waati la, ntolu mu pariah state le ti. I buka n na kuu miira faŋ. Kaatu ko, i ye feŋ wo feŋ fo a ye, aniŋ moo maŋ tara diyaariŋ, aniŋ bankoo maŋ tara diyaariŋ. Saratoolu minnu ye a loŋ ko moolu ka a taa duniyaa bee la bantabaa to, miŋ keta United Nations, aniŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko a ka ke regionolu to, a maŋ a daa dundi jee, a be moolu neŋ na, a be moolu tajirinteyaa la, a be a ɲoŋ mansakeelu tooɲi la, a be kuwo bee ke la, ka kuwo bee lee kaŋ. Moo bee ye wo je le. I ye a je le. Aduŋ a be miŋ ke kaŋ Gambia kono, minnu ye a loŋ ko doolu be lukoo kono, saayiŋ wolu le be finti kaŋ, n be sobiriŋ minnu la, aniŋ kiliŋ kiliŋolu, ntolu moolu minnu ye a loŋ ko n bi jee, a be moo bee maakaŋ. Moo bee ye a je le. Moo te haaɲi la fo la. Wolu bee bi jee. Wo le to n naata sii, n ko, musoolu fanaŋ ɲanta duŋ na le. Baawo n be advocacy ke kaŋ, n be dookuwolu ke kaŋ, niŋ n taata daa wo daa i ka a fo ko, haa, alitolu musoolu be ɲiŋ fo la, hani kiliŋ buka finti naŋ. Saayiŋ ŋa a bee tu keelu bulu, keelu duŋ i maŋ tara kaŋ bendiŋ. Niŋ kuwo kuwo keta n be bankoo kaŋ bari i maŋ tara. Wo kacaalu be keeriŋ ne nuŋ. I ye a je le. So biriŋ kuwolu keta n bee siita ŋa a kacaa ŋa a juubee, wo le to le n ko, niŋ ate faŋo ye kumoo miŋ fo a ko, niŋ ate murunta naŋ a be moo bee faa la le. A ye wo le fo. Fo ali maŋ a moyi. A ko a be moolu faa la, niŋ ɲiŋ electiono naata fo a banta, moolu la listoo be a bulu, a be moolu faa la. Ntolu musoolu, n keelu le ka muta, musoolu be muta la, n diŋolu be muta la, wandi diŋolu be muta la, ntolu mu wuluulaalu le ti. Aduŋ bataa jamaa be keeriŋ, a buka fo musoolu kooma. Musoolu faŋo i be i rape la. I be musoolu tajirinteeya la. I be musoolu forcer la, i be musoo doolu faŋo la futuwo baŋ na, i be musoo doolu tuluŋ na. Aduŋ ko mu women's rights organization le ti. Wo le to le musoolu siita, n kacaata. N be kafu kiliŋ wo, n maŋ ke kafu kiliŋ ti, ali ŋa a kata ŋa finti ŋa kafu keelu la, ɲiŋ political parties ɲolu la, fo n si ke kiliŋ ti. Wo le to le, a ye a tara, nte ŋa kuwolu koroosi ɲaamiŋ, n ko n be finti la naŋ ne. Niŋ a tara ko moo te jee miŋ maŋ paree puru ka finti, fo the same thing le ka ke, n be finti la le. I fintita? N fintita naŋ. Fitaraŋolu jeta? Fitaraŋolu, ŋa n na kuwo bee le ke. Ŋa kalamaalu je. Kalamaa je la, a banta. Ŋa a loŋ ko silaŋ de. I si a loŋ ko musoolu fintita le. Teelu sitita. Teelu le sitita. Dara faanoolu bee bota. Feŋolu bee keta. N kafuta jee. Biriŋ n kafuta jee, n fintita naŋ, kacaalu le be keeriŋ, kaatu ko n be moo si political parties ɲolu recognize. Because i ye a kata le. I be a kata kaŋ ne as citizens. Ntolu fanaŋ musoolu ye i la right le soto. Musoolu fanaŋ mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko in politics, i ka kuu jamaa le ke, bari n naata analyse ko jamaa jamaa n ka bulu kosoolu niŋ tabiroolu niŋ kuwolu le ke. Niŋ a naata puru ka executive decisions ɲolu taa, or positions ɲolu taa, musoolu ka tu kooma le. So n ko no, we have all it takes. Miŋ ɲanta bee ke, miŋ wo miŋ ye a loŋ ko a be, puru ka a ɲini, puru ka ke mansa ti. Ala le ka mansa tomboŋ. Bari puru ka mansayaa ɲini, musoolu ye a bee soto le. So muŋ ne ye a tinna i ko ali maŋ sila, ali maŋ muruŋ kooma. Anduŋ wo fanaŋ ye jaakaloo naati, moolu silata ali ye le. Ali ye a kalamuta, ali maŋ a kalamuta. Ɲiŋ niŋ musoolu ka kumoolu minnu fo, i be maaɲaalu minnu be i kaŋ, fo ɲiŋ duŋ, i maŋ tara i niyo faŋo le waafi kaŋ silaŋ baŋ? Tooɲaa le wo ti. Kaatu nte be finti la waatoo miŋ na, i dammaa maŋ ɲiŋ fo n ye. Moo jamaa kabiriŋ bantala bankoo to, ka taa moo koyoolu kono, fiŋolu kono, duniyaa daa wo daa, hani n na saatee kono, niŋ n maŋ dankeneyaa loŋ, n te finti la. Hakkee i ka a fo n ye ko ɲiŋ be tajirindiŋ, ɲiŋ be semboo be ɲiŋ na waatoo miŋ na, ite le ka finti teŋ. A ko n ye ko bari i be kuu la, i be niyo laa la. Kaatu a ye i price le, i maŋ feŋ ke. Haa. Sako saayiŋ duŋ i ɲaa be a faŋo la siiraŋo le kaŋ. I ye feŋ ke le silaŋ de. Saayiŋ ŋa feŋ ke le. Bari n na ɲantoo loŋ. Aduŋ fanaŋ bankoo fanaŋ na kuwo le ye a tinna n fintita. Baawo n te a tu noo la political parties jolu to, because siiɲaa naani i be a ke kaŋ, i maŋ succeed. Wo mu main consideration ne ti miŋ ye a tinna n fintita nuŋ. Bari coalition la wuluwo, Your Excellency. Coalition la wuluwo. Yoo, ɲiŋ labaŋ, wo labaŋ. Haa. Wo le ye a tinna, biriŋ ŋa koroosiyoo juubee, coalition naani le keta, a maŋ taama. So coalition luulunjaŋo, niŋ i ye a juubee, wo naanoolu bee keelu le ka tara jee, musoolu ka keelu le maakoyi nuŋ puru i ye sii. I ye a juubee, i ye a ke la ɲaamiŋ. Bari niŋ i bee be a ɲiniŋ kaŋ, moo maŋ tu ɲoo ye. Because biriŋ nte faŋ ŋa n na analysis ke, ŋa a juubee le ko, haa, kuu jamaa le keta katoo ke la. Credit cannot be given to one person. I bee ye a kata le. Woto ntolu fanaŋ ŋa bula i kono ŋa a juubee fo kacaa, fo kambeŋo be ke la le. Miŋ be ke la a ti n maŋ a loŋ, but n be high profile le taa la. Aduŋ ŋa wo le taa. N naata, musoolu ye n support, youths ye n support, keelu ye n support, moo jamaa le ye n support, n te a daŋ noo la moo to. N fanaŋ ŋa n na katoo daŋo ke, ŋa miŋ bee noo diaspora ye n support, i na website o faŋo itolu le ye a loo. Aniŋ kuu jamaa, i be looriŋ. Musoolu niŋ keelu minnu bi jee, i ye n maakoyi, fo ŋa naata duŋ ko, because i bee loŋ sonta le ko change, there must be change. Wo change moo bee le ye kumandiroo ke. So, biriŋ wo keta, miŋ ye maybe Yaya Nene, the former ex-dictator, ex-president, wo le mu ne ti, a ye a mira ko Ali Bula, hay, ɲiŋ maŋ taa soŋ na, niŋ ɲiŋ te ke la kiliŋ ti. Nte maŋ naa nuŋ pour ka moo kele, n naata le nuŋ pour ka Yaya fintindi. N lafita Yaya le bo nuŋ, because a la tajirinteeyaa warata. Bari hani UDP lafita le nuŋ, UDP faŋo, ŋa a mira, itolu fanaŋ ye kacaa ke le nuŋ, janniŋ coalition o ka ke, i lafita nuŋ, i daa ye tara jee, i ye ke moo faruŋ maa ti faŋ, niŋ i maŋ ke la presidential candidate ti faŋ, i si ke at least running mate ti. Haa, bari i ye a loŋ miŋ keta. UDP la kacaa. I ye a loŋ nte maŋ tara nuŋ parti kiliŋ to, nte maŋ tara parti to ever since. Nte moo te a fo la ko n be ɲiŋ parti le to, n be ɲiŋ parti to, a te soto la. Nte be miŋ to, nte mu social activist, human rights activist le ti. Aduŋ as a gender person concerned, miŋ ye a loŋ ko n be looriŋ musoolu la ɲaato taa to. I maŋ lafi faasaari ke la nuŋ. N be faasaaroo ke la daamiŋ, wo le ye a loŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa i la bundaa taamaɲaa je ko musoolu la ɲantoo fanuta jee, musoolu la ɲantoo loota jee, n be faasaa la. Bari n maŋ wo le je nuŋ jee. N maŋ a je parti wo parti to, n maŋ a je nuŋ. I ye a je le. Aduŋ kuwolu ka taa nuŋ ɲaamiŋ, ŋa kacaalu minnu bee ke, aduŋ biriŋ ŋa audit ɲolu ke, gender audits ɲolu ke, i la manifestos la, aniŋ i la kuu jamaa la, one line, two line, wo maŋ ke feŋ ti. I la representation in terms of i la partiyolu to, aniŋ kuuɲaalu, aniŋ palaasoolu fo i ka be pare la pour ka moolu bondi, wolu dono maŋ ke. So wo le ye a tinna, ntolu na group o muŋ ne mu wo ti ka a juubee mu muŋ di strategic direction ti pour bankoo la karoo la. Wo lom ɲiŋ ti ko ŋa finti ŋa duŋ i kaŋ. Biriŋ n fintita n dunta i kaŋ, i ye a je le. UDP dammaa maŋ, dammaa la kuwo teŋ. Partiyolu bee, biriŋ n taata n sarata i bee la. N sarata partiyolu bee la, n maŋ moo kiliŋ tu jee. N taata jee n sarata, n ko i ye ko, n maŋ naa pour ali ye ali la partiyolu buruka, ali ye bula n nooma. Ali ali la partiyolu muta, niŋ ali maŋ ke kaŋ kiliŋ ti, because strategy lom pour kambeŋo ye ke. N ko i ye ko, niŋ ali maŋ ali la strategy, niŋ ali maŋ ke kaŋ kiliŋ ti, nte fele. N pareeta. Ŋa n na manifesto dedaa le, it's 5 years. Ŋa n na kuwo bee ke, aniŋ n na plan of action, everything. Aduŋ fanaŋ n pareeta le, n be ali ɲaato, n maŋ taa loo la parti wo parti kooma, independent candidate, n lafita loo la wo le la. Because Gambia politico ka taa on ethnic and religious line le la. N na analysis ye miŋ yitandi n na. I ye a je le. Aduŋ niŋ wo keta doroŋ, moolu be talaa la, ɲiŋ mansoo miŋ ye a loŋ ko a bota jaŋ, ɲiŋ former dictator, ɲiŋ dictator miŋ bi jaŋ nuŋ Gambia, Yaya Jammeh. A ye luwaalu faliŋ, a ye constitution o faliŋ 57 times. A ye acts ɲolu ke more than hundreds of times. So, a ye the electoral laws ɲolu change favoring him one vote. You understand? N ko i ye ko niŋ moo wo moo, niŋ ali maŋ ke coalition o ti, ali ye moo kiliŋ tambindi, n bee ŋa ke kiliŋ ti doroŋ a te taa la. Fo n se ɲoo so, siiraŋo moo kiliŋ ne be sii la jee. But there are many years to come, miŋ si a tinna a be ke la. So n taata sari moo bee la, niŋ i ye i bee ɲininkaa i be a fo la, kiliŋ maŋ a fo n ye ko hani, i bee ye n welcome ne naŋ. Saayiŋ biriŋ n taata pour ka duŋ buŋo kono naŋ, i ka a fo wo le ye muntoo le buŋo kono. Faliŋ kuu jamaa le keta jee, a buka fo noo, n na bukoo le be a yitandi la. N maŋ taa wo fo le. Miŋ keta jee. I ye a je le. Biriŋ wo keta, nte maŋ naa, moolu ka a fo le faŋ ko, n taata le nuŋ, n maŋ tara coalition o to, n daa be coalition o to le. Kaatu ko kabiriŋ cuk, biriŋ i ye a dati doroŋ, nte fanaŋ naata duŋ jee, n ko i ye ko n fele. I ko ite le labanta. I ye a je le. Yes, n labanta le, muŋ ne ye a tinna n labanta? Hake ɲiŋ kamma, n ko i ye ko miŋ keta n te a bee fo la, niŋ n pareeta n na bukoo le be a yitandi la. N labanta ɲaadii le, because nte taata la nuŋ pour ka taa moolu yaa, kambeŋo maŋ ke nuŋ. Kambeŋo kebaliyaa, n ko Ami ye ko, ntolu ŋa taa santo, ŋa taa moolu yaa juubee minnu be n kooma. Moo bee ye a je le, for the first time, n fintita moolu ye a je le miŋ be keeriŋ. Aduŋ wo ye a tara kodoo faŋo maŋ siyaa n bulu. Bari moolu naata finti muŋ ne kamma, because i ye a loŋ ne ko n si a ke noo le, Moolu fanaŋ ye a loŋ ne ko niŋ i ye dookuwo ke le, aduŋ i ye a loŋ ne ko niŋ n filita kuu wo kuu kamma, a buka ke. Wo fintoo mu sembo yitandiwolu ti baŋ? Sembo, wo sembo fintoo mu ɲiŋ ne ti puru ka taa futa moolu la ko. Ka a je moolu miŋ bambuta i kooma. Hani haa, moolu ɲanta faliŋo bambandi la. Moolu ɲanta m bee ŋa ke kiliŋ ti, ŋa independent candidate o soto, miŋ ye a loŋ ko moo kana parti juubee, ali ŋa independent candidate o juubee, puru ɲiŋ kamma Yaya kana muruŋ naŋ, niŋ Yaya murunta naŋ jaŋ, tutu tumbuŋ keloo le be ke la. Ntolu la debate o be wo le to. Ŋa debate o fanaŋ ke muŋ ne kamma, niŋ m be lafi la puru ka political prisoners ɲolu fintindi, m be lafi la puru ka moolu sembentuyaa, m be lafi la puru i ye a loŋ ko ɲiŋ tajirinteeyaa, aniŋ tooɲiroo miŋ be keriŋ, aniŋ kuwolu miŋ, bad governance miŋ be keriŋ, a ye bo. Wo le mu ntolu la rhetorics ɲolu ti. Ko ŋa kacaa ke ɲaa ka a bondi, aniŋ musoolu la ɲantoo ka sabatindi ɲaamiŋ, n taata wo moo kiliŋolu le kaŋ, aduŋ biriŋ n taata, alhamdulillahi rabbil alamin. So niŋ kuu mu, itolu be ɲoo saboo la, patiyolu be, janniŋ ntolu be muruŋ na naŋ, tombondiroo keta, alhamdulillahi rabbil alamin, a naata ke Adama Barrow ti, ŋa appreciate, n naata muruŋ naŋ. Biriŋ n naata, i naata n kaŋ, i ko n ɲe ko ali ŋa ke kiliŋ ti, n ko i ye ko ali ŋa n laa a ye saa tara laariŋ ne. Ntolu naata wolu la. Ŋa addendum taa ŋa a safee, ŋa a attach. M bee sonta, n naata ke kiliŋ ti. Aduŋ a ye a tara balambaayaa te m bala nuŋ, a maŋ ke balaŋo ti. Diyaamoo le be siyaariŋ nuŋ, kambee maŋ ke, n ko m batu ŋa finti ŋa taa moolu kaŋ. Ŋa i karandi. I ye a loŋ miŋ bi jee, kaatu ntolu la dookuwo mu wo le ti as GAMCOTRAP. So ŋa wo kiliŋo, wo strategy kiliŋo ŋa wo le samba. M murunta moolu kaŋ, fo fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i la karteelu tiɲaata. I la minnu ye a loŋ ko i maŋ register, ŋa i ɲaamendi, ŋa i ɲiniŋ, ŋa kodoo fanaŋ ɲiniŋ, ŋa a dii i la, i ye i la karteelu faliŋ, wo tumoo i ko moolu ye i la kartee joo. Wo tumoo 95% of the youth population, ntolu ŋa minnu access, kiliŋ maŋ kartee kese soto. Wo kartee kesoolu, ntolu le ŋa i maakoyi fo i ye a soto. Doolu minnu taa tiɲaata, i maŋ a je, i taata a ɲini kotenke from the IEC. Just puru ka a fo i ko, i ko, i maŋ laa nuŋ ko Yaya be bondi la le, i ko kaatu ko jinoo le be a bulu, magic le be a bulu, kuwo bee be a bulu, n ko i ko feŋ wo feŋ be a bulu, ali la kartee kesoo le si a boyindi noo. A ka tuluŋ ali la psychology la, because a ye a loŋ ne ko moo jamaa maŋ karaŋ, ɲiŋ mooriyaa kuwo n dalita wo la le. Aduŋ fanaŋ niŋ mooroolu naata niŋ i ye kuma fo, n ka a ye ko Yaya maŋ ke feŋ ti, moo miŋ ka kuu jawoo ke, Ala te a maakoyi la, aduŋ Ala te a la mooroo maakoyi la fanaŋ. N ko i ko ali la kartee kesoo. Ŋa karandiroo ke jee Ami Bojang ɲolu, ka taa jii Fatou Njie ɲolu la. Ŋa musoolu minnu taa, niŋ minnu taata, niŋ fondinkeelu bee bota different parties le to. Nte maŋ parti soto, n maŋ parti londi. Bari strategy lemu nuŋ, puru ka a je ko coalition o keta, moolu keta kaŋ kiliŋ ti, aduŋ m be Ala tentu la, m be coalition members ɲolu bee tentu la. Kaatu ko i bee sonta le. N kambeŋo keta, Adama Barrow, Ala naata wo le gaɲandi, aduŋ a seneyaata le, a maŋ a ɲini. Adama maŋ a ɲini. Process o taata ɲaamiŋ, fo Ala naata a ke, a naata a soto through a la party, miŋ mu UDP ti. I ye a tambindi. Was a good thing. Moo bee naata ke, aduŋ ate le ye a gaɲe, so Ala ye ate le tambindi. So biriŋ a ye a tambindi, n naata muruŋ, a ye a tara ntolu ŋa n na 15 days campagne o ke fo ŋa a baŋ. N naata kotenke biriŋ wo kambeŋo keta. N naata ate Adama tambindi, n naata kotenke round o la. Just to tell you, ŋa miŋ wo miŋ ke. N taata daa wo daa n na first round o to, n loota daamiŋ, Adama gaɲeta wolu bee kono, His Excellency gaɲeta bo jee le, jelu le to. Wo le mu a la tili 15 ka taa. Haa, wolu bee gaɲeta, haa. Niŋ a murunta kotenke n taata, n futata wo dulaalu to, aniŋ dulaa koteŋolu to, wolu le ye a gaɲendi. Bari a maŋ a siŋo loo daa wo daa, wolu maŋ a gaɲendi. A maŋ a siŋo loo daa wo daa, wolu maŋ a gaɲendi. Kacaa ɲiŋ fannaa labaŋo ɲiŋ, m bi naa duŋ kaŋ wo le kono teŋ. N si foɲondiŋ domandiŋ taa doroŋ, niŋ n munta naŋ, ŋa kacaa ɲiŋ kunfaa. N keta ɲaadii le fo n keta vice president ti? Musoolu loo ɲaa duŋ fanaa bankoo kaŋ jaŋ, fo a faasaata le a ɲaama baŋ, fo a maŋ faasaa a ɲaama? Aniŋ fo hani kabii duŋ, Her Excellency Vice President Dr. Isatou Touray, fo president yaa hamoo be a la le hani kabii, fo a ti jee? M be ali je a la kotenke n na kacaa ɲiŋ fannaa sabanjaŋo ɲiŋ, n si a fo faŋ, ɲiŋ ne mu fannaa labaŋo ɲiŋ ti, kacaa kono niŋ Her Excellency Vice President, Doctor Isatou Touray. Your Excellency, sanji 3, sanji 5. Bayiri ite daa be ɲiŋ kacaa kono nuŋ a komaasi dulaa. A diyaamoo bi naa siyaa la silaŋ de, fo? Tooɲaa loŋ, a diyaamoo siyaata le. Bari a diyaamoo niŋ i ye a je a be siyaariŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara bumbaa kono, minnu maŋ tara konoto, wolu le a be siyaariŋ wo le kono, because i maŋ a loŋ miŋ keta. Niŋ i ye a loŋ fanaŋ, i maŋ a bee loŋ. Aduŋ i ye n ɲininkaa ɲiŋ kumoo miŋ na teŋ, a ye n sewo baake. Baawo diyaamoo be ke la, ɲiŋ 3 year jot na be keriŋ. I ye a loŋ moo jamaa be kacaa miŋ ke kaŋ ɲiŋ kuwo kono, wo loŋ ɲiŋ ti ko, haa, biriŋ kampaaɲoo be ke la, i ka a fo le ko, haa, ŋa agreementoo miŋ ke, wo loŋ sanji 3 ti. Wo sanji saboo kacaa. Wo kacaa kono, biriŋ kacaa be ke la, janniŋ faŋo electionoo be ke la, sanji 5 kuwo kacaata le. Kaatu biriŋ nte naata i kono, n ko i le ko, ali kana mistakeoo ke, constitutional provision mu 5 years le ti. Aduŋ n na manifesto niŋ a be ke la, ali ŋa a juubee kuwolu minnu ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la, ŋa a taamandi siloo la, i si a je diyaamoo te siyaa la saama. Ala le mu. A ka muta i ye ɲiŋ je le nuŋ. Ŋa a fo le nuŋ. Aduŋ m maŋ deyaa kamma. Kacaa kono, bumbaa kono, n ka miŋ fo i ye ko n te kuma fo la fo n na bukoo ye paree. Wo kacaalu bee naata jee le. Ali ŋa miira, n be sanji saboo miŋ fo kaŋ, fo a be taa la le baŋ, fo a te taa, kaatu sanji 3 sutiyaata le. Kuu jamaa le keta jaŋ. Bari moo konkotoo niŋ i ko a ye ko ŋa domoroo ke, i buka a fo a ye ko n batu ŋa jiyo naati i ye domoroo ke. Wala i ye buloo kuu foloo. Wala ŋa n buloo kuu foloo. I ye a je le. Wo le keta. Moolu naata i be kacaa la sanji saboolu. Moo maŋ a muta feŋ ti ko haa sanji 3 si ke noo le. Wo mu tooɲaa le ti, n bee denta a la le nuŋ. Biriŋ wo kacaa keta, electionoo naata fayi. Wo electionoo biriŋ a fayita, Adama naata tambi Ala la mansabaayaa to, kacaa keta le, n taata cabinet le. Kaatu moolu ye sanji saboo le moyi nuŋ kacaalu kono. Wo tumoo moolu be kampaaɲoo la, moo bee lafita ɲiŋ ye taa. Hani ko sanji 1 ŋa a loŋ ne ko moolu be deŋ na le, pour ka a fo ko ŋa a bondi. Dankaa ye bo doroŋ. Dankaa ye bo doroŋ. Hani 1 hour faŋo, niŋ i ye a fo nuŋ a be ke la le. Kaatu ko moo bee be jaakaloo miŋ kono nuŋ, aduŋ bee be kuu koleŋ ne kono nuŋ, wo le ye a tinna kambeŋ teebeŋo keta ɲiŋ diyaamoo la. A ye bo, a ye bo doroŋ. A ye bo doroŋ, a ye taa, a ye taa. Saayiŋ, Ala naata a ke kuwolu tambita, electionoo fayita, Adama naata, n sawoo naata ke. Wo loŋ muŋ ne ti, coalitionoo naata a kata fo m bee gaɲeta ŋa ɲiŋ boyindi. Hani a be ke la vote kiliŋ ti ŋa a boyindi le. Adama tambita. Biriŋ wo keta, His Excellency naata a la cabinet tomboŋ. A ye a la cabinetoo tomboŋ. Kacaa miŋ foloo keta, biriŋ bee benta jee, wo loŋ ɲiŋ ti ke, ali ŋa a juubee fo ŋa miŋ kacaa nuŋ, fo a be ke la le baŋ, fo a be ke noo la le baŋ, wala ŋa a juubee fo 3 yearsoo bi taa le. Kacaalu keta cabinet. Kacaa jaŋ baa. Ɲininkaaroo keta, ŋa n faŋ ɲininkaa, ŋa n faŋ sasi, n naata soŋ ko luwaa ye miŋ fo de, sanji 5 loŋ. Niŋ i ye a juubee biriŋ Yaya ŋa a gaɲe, a maŋ ke ko ŋa a bondi wo luŋo le. Baawo ŋa a loŋ ne ko saratoolu le be a la. Moolu be a fo la ko a ye finti, a ye finti, a ye finti. Wo tumoo i maŋ a loŋ ko luwaa le ka taama. So wo fintoo kono ntolu ŋa a loŋ ne ko niŋ a la date maŋ sii, a te finti noo la. So technically, ate le be presidentyaa la hani Adama faŋo gaɲeta. I ye a je le. Bari kuwo bee mu ka ŋaniŋ kono taama le pour seetaanoo kana a ke, kasaaroo ye naa ke, a ye a faŋ ke ka a fo ko haa, moolu maŋ soŋ, so m batu ŋa duŋ ŋa sii. Bari ŋa a juubee le technically, constitution, a la term of engagement, biriŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ date le a ɲanta i bandi la. So negotiationoo niŋ kacaalu minnu bee be keriŋ, Halifa be finti la, a be bo la. Ntolu le naa, m bee keta ŋaniya kiliŋ ti, m be kacaa la pour a ye finti, pour ŋa a je ko niŋ a wo luŋo niŋ a siita, wo luŋo le a be bo la jee. Aduŋ a keta wo le ɲaama. Saayiŋ ŋa naa ɲiŋ 3 year jot to, biriŋ n naata wo 3 yearsoo to, ŋa kacaa, ŋa a juubee ko constitutionoo ye muŋ ne fo, 5 years. M bee naata soŋ. Moo wo moo be wo cabinet meetingo to wo luŋo, i sonta le ko 5 yearsoo, constitutionoo ye wo le fo. Bari 3 years le fota. Ali ŋa soŋ, ŋa decision taa, m be miŋ fo la pour ka finti moolu kaŋ. M bee naata soŋ ko, niŋ m maŋ agree, a bi naa ke la constitutional crisis le ti. So moo bee keta three, moo bee sonta le ko 5 years le ɲanta ke la. Nte le si wo fo i ye, m be jee le nuŋ. M mu Ala la seedoo le ti. I ye a je le. A maŋ ke ko presidentoo le ye a laandi moolu kaŋ, i ye a table le on the table pour ka discuss. Cabinet bee sonta. Cabinet bee sonta. Consensus, moo wo moo ye a loŋ ko i be jee wo luŋo, i sonta le. Discussion miŋ bee taata nuŋ, ŋa constitutional guidance soto le. Ŋa moolu soto minnu ye a loŋ ko i meeta politikoo kono, aduŋ i ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ nuŋ. So wo bee naata ke aniŋ analysis bee naata beŋ ko 5 years le ɲanta ke la. M bee sonta wo la, ŋa consensus ko a be Hansard kono le. Saayiŋ ko, baawo moolu ŋa 3 years le fo i ye, n ɲanta finti la ŋa kata n be strategy miŋ ke la, kaatu ko kabinetoo kono doyi doroŋ ne maŋ tara jee. Doyi le maŋ representation o soto jee, bari i ye approach le, itolu le ye choice ke. Aduŋ moo buka moo forcer noo, democracy loŋ. I ye a je le. So, muŋ ne keta, n ko ali ŋa kata meeting ye ke, coalition ye meeting ke pour ɲiŋ kamma a kumoo ɲanta futa la. At the coalition level, moolu ye a kacaa, i ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ decision o le taa, then ŋa naa finti moolu kaŋ. Wo bee kacaata le. Responsibility. Faŋ ke le faŋ? Haa, responsibility, hani. Coalition dammaa. Responsibility, ɲiŋ diita moolu la, n kono, miŋ ɲanta finti la, pour ka taa ke. Wo loŋ problème o ti, a maŋ ke. Wo discussions ɲolu maŋ taa. I be sawuŋ ka kumoo doolu la, bari hani maŋ saw, buko, na discussion o kono, yes, bari i ye n ɲininkaa miŋ na, n ka wo le jaabi teŋ. Wo discussion o, a maŋ naa ke. A maŋ naa ke. A maŋ naa ke. In fact, moo doolu ye a kata nuŋ faŋ pour ka ŋa ɲoo ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ maŋ ke, because doyi te jee nuŋ. So niŋ n fintita, niŋ n taata coalition meeting o la, niŋ n kacaata, i si a je m bee ŋa soŋ, because ŋa a loŋ ne ko circumstances le ye a tinna nuŋ ɲiŋ keta. But technically, a ɲanta ke la teŋ ne. Aduŋ, a normal ta le, pour moo ye, ali ye kuu agree, and then later on, ali ye naa sii ka a juubee, technically, what is the right thing, ali ye a taamandi. That's a normal thing in human existence and development work. So, saayiŋ wo maŋ ke. Moolu ye miŋ moyi, fo i si ɲininkaaroo ke, 3 years ŋa wo le fo nuŋ. Bari ŋa kacaa le, a agreeta in the house, aduŋ ŋa a miira ali faŋo ye a moyi le, na party leaders ɲolu doolu bondita, fo i ye a defend. Fo i maŋ a defend, Ousainou was one of them. A ye a defend le. Ko niŋ moolu maŋ, niŋ moolu ko, niŋ moo miŋ maŋ 5 year taa, a be samba la court, if I get it right. I ye a understand? Haa, bari UDP la position o falinta le. Haa, bari n ka naa wo le la, i ye n ɲininkaa miŋ na. So, saayiŋ, wo keta, moo doolu fanaŋ fintita ye a defend. I ye a understand? Now, niŋ a tara ko waatoo siita moolu be diyaamoo la, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara nuŋ cabinet biriŋ be wo ke la. Aduŋ niŋ a tara ko n maŋ na responsibility taa nuŋ pour ka kuwolu fintindi a ɲanta finti la daamiŋ. A tumoo la, a tumoo la. Aduŋ m bee sonta a la le. So nte pour nte, n maŋ a je why ntolu bee minnu denta kaŋ kiliŋ na, pour ka a fo ko 5 years n sonta wo le la, ka naa finti, ka naa contrary information dii. Maybe that is politics. Nte maŋ ke politician o ti. Maybe that is politics. Bari n si a koyindi noo ko, because n maŋ party register. Nte naata as an activist with my strategy pour ka a je ko ŋa kata ŋa ɲiŋ dictator bondi jee, ŋa moolu mobilize pour ɲiŋ kamma niŋ coalition o naata i benta na independent candidate or whoever emerges. Fo nte loŋ baŋ, fo moo koteŋ loŋ baŋ, miŋ bee ye a ɲini, niŋ moo kiliŋ finta jee, wo loŋ Adama Barrow ti, wo le finta. Moo bee ye ke kaŋ kiliŋ ti, i ye a fayi a ye. I ye a je le. Aduŋ ŋa wo, na advocacy wo effective ta le, kaatu ko ŋa a ke le, aduŋ a keta, a faliŋo keta le. I ye a je le. Wo le mu ntolu la strategy ti nuŋ. So saayiŋ niŋ n taata fo i ye a loŋ ko cabinet kono n taata sonta kuu daa, fo m bee sonta a la. Hani muŋ ne keta, if ntolu la circumstances change, n maŋ ɲaŋ na pour ka loo ka a fo ko haa 3 years ŋa wo le fo nuŋ. Kaatu ko a falinta le. I ye a je le. Wo faliŋo na biriŋ a be ke la, public maŋ tara jee. So ntolu le la duty mu and responsibility. Ŋa strategy miŋ landi pour ka moolu inform pour ka a ke. I ye a je le, pour population o ye a loŋ. So n lafita ɲiŋ opportunity le taa la pour ka a yitandi population o la ko ɲiŋ 3 years jot na miŋ be keeriŋ teŋ, i be mistake o ke la. Yes, i ye right soto le pour ka ɲininkaaroo ke because n ka wo le fo, bari kabiriŋ na first sitting in cabinet, kambeŋo le keta jee. Moolu, ministers ɲolu minnu bee bi jee ko 5 years loŋ constitutional term o ti, aduŋ fanaŋ n ɲanta le ŋa finti naŋ ŋa a fo, aduŋ ŋa moolu le bula la nuŋ miŋ ɲanta a ke la, aduŋ fanaŋ niŋ a tara ko n maŋ a fo, i si a loŋ ko it's just lapses. Bari ka a fo ko 3 years loŋ, wo discuss ta le nuŋ kabiriŋ na first sitting. So minnu be banta jana, ali ŋa n hakiloo tu. Kaatu ko n maŋ a loŋ, n maŋ lafi involve la in what type of politics, bari nte na interest mu pour ka Gambia la change, this change miŋ ye a loŋ ko Ala ye Adama Barrow tambindi jee, ŋa a nocco, ŋa transition o nocco, ŋa minnu promise moolu la in terms of concrete development, wo loŋ ɲiŋ ti pour ka reforms ɲolu ke, ka constitution o review, ka laws, media bills ɲolu, ka taa TRRC, aniŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko n be a ke kaŋ teŋ saayiŋ. Aduŋ ka naŋ ka bankoo maakoyi ka a too ɲiiɲandi, ka a too beteyandi, kaatu ko dictator la waatoo Gambia maŋ ke feŋ ti nuŋ kotenke. Wo le ye a tinna doolu be siiriŋ jee, m be a muta kaŋ Adama fee puru n niŋ a ye dookuwo ke. Puru ka ŋa sartoolu minnu taa, a ye kaloo miŋ ke ŋa a futandi, aduŋ m be wolu la. So the 3 year jot na, m be appeal ke la. Gambianoolu ɲanta try la i ye ɲiŋ change protect, because m bota miŋ kono, woto i ka ɲina baake le. Kaatu ko a maŋ mee, aduŋ kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko ali faŋ ye a je le saayiŋ TRRC be miŋ yitandi kaŋ. Ali ye a moyi le biriŋ presidentoo siita, a la first speech, m maŋ hani 1 month soto budget puru ka baluu. Bari miŋ be keeriŋ, moo bee ye i koo dii n na, saayiŋ moolu bi naa. Woto fondinkewolu especially, itolu le taa mu ɲiŋ faliŋo ti. Ɲiŋ faliŋo miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a nocco, i la future be bright la. Niŋ i maŋ a nocco, moolu ye i koo dii n na, tiɲaaroo be ke la. A maŋ ke ko puru ka moo le bambandi jee. Ala ye Adama le tambindi puru, it's a very difficult situation. Kumoo ɲiŋ seneyaata, bari m be miŋ jiibee la, 3 year jot na, 3 year jot na maŋ tara nuŋ ŋa wo change le kabiriŋ. Aduŋ n lafita wo koyindi la, this is the first time. Haa, bari naa soobaa ali la mansakundaa la karoo la. Kaatu, niŋ a tara kabiriŋ 2016, 2017 saŋo la komaasi dulaa le ɲiŋ keta. 16. Muŋ ne ye a tinna, a maŋ finti moolu kaŋ naŋ, moolu bee ye a loŋ, ye a fahaamu a ɲaama a tumoo la? Kaatu niŋ kumoo ɲiŋ fintita a waatoo la, moolu ye a kacaa a tumoo la, moolu sonta a tumoo la, a si ke sanji fulanintoo tambita le silaŋ. A ka munta silaŋ, kumoo miŋ ɲanta ke la, niŋ a keta nuŋ kabiriŋ 2017 saŋo kono. Wo le ye a tinna n ko i ye ko, sartoolu be biriŋ kacaalu keta, moolu le responsibility nuŋ miŋ ɲanta wo bundaa taa la, a maŋ ke ko m maŋ a miira. A miirata le, a banta. So niŋ a tara ko wo keta, aduŋ moolu minnu ye a loŋ ko i daa be a kuwo kono nuŋ, wolu fanaŋ be finti la, be ɲiŋ 3 year kuwo bambandi la. N se n faŋ ɲininkaa. Ala mu kiliŋ ne ti, tooɲaa mu kiliŋ ne ti. Tooɲaa loŋ politikoo be keeriŋ ne. Bari ŋa miŋ loŋ, aniŋ miŋ keta n ɲaato, n ka wo le seedeyaa. Ɲiŋ 3 year jot na. I ye a fo ɲaamiŋ, kabiriŋ 2017 ŋa a kacaa, m maŋ date remember noo, but it was one of the first issues ŋa miŋ table, aduŋ kambeŋo le keta a la. Ko 5 years constitution o wo le fo, aduŋ ŋa kuwolu minnu tara jee, i ye a loŋ kuwo doolu bi jee, i ka a fo ko niŋ ŋa ɲiŋ soto, m be ke la teŋ ne. I ye a loŋ moo faŋo ka wo miirao ke, suruwaalu ka a fo miŋ ye mébét. I hakiloo ka wo maa. Bari niŋ i dunta a kono le, i ka i faŋ je a kono, i ye a fo ko yaara faŋ ɲiŋ be teŋ ne. Woto ŋa miira koloo miŋ ke nuŋ, fo n si a faliŋ domandiŋ. Wo ka ke le, wo mu hadamadiŋo la naasoo le ti. I ye a understand? Aduŋ ntolu fanaŋ, nte faŋo miŋ niŋ i ka diyaamu teŋ. Biriŋ n keta minister ti, ka naa fo bii ka ke vice president ti, nte maŋ a loŋ nuŋ ko Yaya ye ɲiŋ ɲoŋ tiɲaaroo ke fo biriŋ n siita jee. Niŋ i maŋ sii jee, i buka a loŋ. Niŋ i maŋ duŋ a kono, i buka a loŋ. N na ɲiŋ government be kuwo miŋ kono, wallahi, Ala le ye n tomboŋ puru ŋa tara a kono, puru ka kuwolu taamandi, moo bee te a noo la. Kaatu tiɲaaroolu miŋ ke la, ŋa a miira bankoo ɲanta wo koroosi la le, kumoolu minnu ka fo TRRC, aniŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko naafuloo miŋ ye a loŋ ko a bee tiɲaata, ɲiŋ i ye a tiɲaa ɲaamiŋ, aniŋ faŋolu faŋo ŋa minnu seedeyaa. Wo ɲanta a tinna la le, ŋa ɲiŋ mansakundaa bambu, ŋa ɲiŋ mansakundaa sembentuyaa, fo ŋa bo ɲiŋ diboo kono. Kaatu ko ŋa dibi baa le tara. Dinka baa, ŋa wo le tara jee. Wo dinkoo la. Ali la mansakundaa be ka diyaamu de. Ali la mansakundaa be ka kacaa waatoo la. A ka kacaa le, i ye a loŋ miŋ keta. Communication o, haa, communication bi jee le, n sonta wo la. Wo gap ɲiŋ, haa, wo le ka ɲiŋ siifaalu wuluu. Haa, miŋ ye miŋ keta. I ye a je, hani kabi, ite faŋo ma. N sonta wo la. I be sabatiriŋ Brikama. Mammaŋ kera Brikama. Ntolu meeta moyi. Tooɲaa, ŋa i je le Brikama marché to, i niŋ musoolu be fitaroo la. I niŋ musoolu ye kuwolu ke jee, ŋa wolu je le. N niŋ musoolu dammaa nteŋ ko. Bari kabiriŋ mammaŋo keta Brikama. Hani kabi m maŋ feŋ moyi ite ye miŋ fo. Maŋ taa, i ye a loŋ miŋ keta. Tooɲaa loŋ. President o fanaŋ mama ye miŋ fo. Kuwolu be keeriŋ ne. I ye a loŋ wo le ka moolu kamfandi doo bi jee. I ye a loŋ kuu wo kuu a waatoo la. Haa, i ye miŋ fo teŋ. N sonta i la kumoo la le. Ko, n na communication o, wo bi wo le maŋ wajabi. Haa, a maŋ wajabi. A dasata le. Maa, miŋ ye a tinna a dasata. I ye a loŋ i maŋ i yilaa nuŋ miŋ na. I ye a understand? I naata a tara jee. I ko m batu ŋa a kata ŋa dedaaroo ke foloo janniŋ m be diyaamu la. Wo bi jee le. Bari wo le keta deyoo ti. Bari in a democracy, niŋ i ye a juubee ŋa miŋ tara nuŋ jaŋ. Wo tumoo, presidentŋo le ka loo a be diyaamu la. Luŋ wo luŋ, jumaa la nataaloo bi jee, ali n kana ɲina, a ka ke le ko, n famata, kuwolu minnu keta, wo mu sanji 10 kooma le ti, a maŋ mee, moo kiliŋo le ka diyaamu. N dalita wo le la, ŋa wo le loŋ. A baraka. Niŋ a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama fanaŋ. Ali n karandi kuu wo to. Haa, n bi naa wo la, n sonta wo la. N sonta wo la. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna. A buka saaɲiŋ niŋ i be ɲoo moyoo kaŋ ne. Kuwo miŋ i ye a loŋ ko i dalita a la. I ɲaa ka wo le je. I wulita somandaa wulaara tiliburaa, i ɲaa ka wo le je. Jamaa jamaa janniŋ i hakiloo be yelema la, fo feŋ ne be ke la miŋ si a tinna, i maŋ a je i ye a fo n ye bii, ali be dookuwo la, bari ali buka kuma fo, ali la communication o dasata le. Wo mu tooɲaa le ti. Bari n lafita miŋ fo la i ye, ŋa kuwolu minnu ye a loŋ ko ŋa i tara jee, maŋ yilaa minnu la nuŋ. I ye a loŋ ntolu ka santo le doŋ nuŋ. Bari biriŋ ŋa n dunta duuma ŋa Suuse Buu, kunaaroo miŋ tara jee, kunaaroo miŋ bi jee, wo le be finti kaŋ ne saayiŋ. N te loo noo la ka a fo moolu ye ko ɲiŋ ne be keeriŋ. Baawo n be democracy le ko immediately. Strategy lom. Democracy ye muŋ ne ɲininkaa, i ɲanta moolu la ɲantoo respect la. I ɲanta a kata la i ye luwaa taamandi. I ɲanta a kata la i ye sartoolu nooma minnu ye a loŋ ko wo lom hadamadiŋo la ɲantoo buuɲaa ti. Aniŋ i ɲanta a kata le fanaŋ, feŋolu minnu ye a loŋ ko i sobita a la, i maŋ ɲaŋ na act la wo kumoolu la soboo kaŋ. Aduŋ fanaŋ moolu ye right soto pour ka finti ka diyaamu ka kuwo bee fo, ka ɲininkaaroo ke. I ye a understand? Bari wo kono, democracy fanaŋ kono, i la ɲantoo danta daamiŋ, doo fanaŋ na ɲantoo folota wo le to, pour ka taa dulaa doo to, ka duŋ doo to. Woto, niŋ n be finti la pour ka diyaamu, a ɲanta ke la daliili koyi le ti miŋ ye a tinna ŋa n na presidentŋo respect. Niŋ i taata a kaŋ, moo kandiriŋ baalu bi jee le, minnu ye a loŋ ko i si wuli noo le, i ye diyaamu, i ye kuu ke. Bari miŋ be ɲaatonkayaa la, kaŋo be ate le bulu, niŋ kaŋ labaŋo ka tara ate le bulu. I ye a understand? A hakkiloo warata baake, a tenkunta baake, a ka i miira baake, aduŋ n maŋ surprise, miŋ ye a tinna Ala ye a tambindi moolu ɲaato. I ye a understand? Because niŋ i niŋ moo be dookuwo la, i ka a koroosi le. I ye a understand? Presidentŋo, kuma jamaa be fo kaŋ a la. Niŋ a tara nuŋ ko moo doolu lom nuŋ bii, wo te ke la wo ɲaama. Bari a ye principles of democracy le nooma. Ntolu fanaŋ be wo le nooma, baawo ntolu human rights activist, political activist ɲolu bee le be a la cabinetoo kono. Human rights lawyers ɲolu, seasoned lawyers. Aduŋ moolu minnu ye a loŋ ko constitutional experience o ye a soto. Aduŋ i meeta dookuwo la. Niŋ i tambita moolu ɲaato miŋ ye a loŋ ko i bataata nuŋ, i ye i batandi. Niŋ i naata i ko i be kuwo doolu samba la doroŋ, i be i kijoo samba la le. Moolu be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, i be kumoolu minnu bee fo kaŋ. Niŋ n ko m be n daa bula la jee ŋa i jaabi kuwo bee la, n te bankoo samba la. Bankoo ti taa la. Because ŋa miŋ tara jee, wo le siyaata, a diminta. And important le pour ka moolu inform. Information is key. Bari kuwo doolu bi jee, fo i si a ŋaaniŋ kono taama, i ye a bondi, i ye a taamandi. Pour ɲiŋ kamma, niŋ i fintita moolu kaŋ, i si kuma fo. I ye a loŋ ɲiŋ jot na be diyaamoo be keeriŋ. A nene maŋ naa teeyaa. Aduŋ nene maŋ moo kumandi. A maŋ ke ko n te diyaamu la, niŋ i maŋ naa nuŋ fanaŋ, niŋ a waatoo siita, m be bunti la le ŋa loo ŋa diyaamu. N si a waatoo, ŋa record ɲaamiŋ, ŋa waatoo miŋ na, m be sonta miŋ na, moo wo moo ye miŋ bee fo jee, a be m bulu le. I ye a understand? So it's a question of systematic, consistent due diligence. N ka wo le taamandi. Wo miŋ ye a loŋ ko wo lom hallmark of democracy ti. Moolu fanaŋ ɲanta a loŋ na le ko, niŋ i ko democracy, ite la ɲantoo danta daamiŋ, doo la ɲantoo danta wo la le. Aduŋ bankoo fanaŋ lafita moolu le haaɲindi la, bari moolu be a je le. TRRC, minnu be diyaamoo la, ali ye i je le. Luwaalu to, falindiroo miŋ be keeriŋ, ali ye i je le. Kuwolu minnu ye a loŋ ko moolu be a kumboo kaŋ, i meeta a fo la kabiriŋ Yaya la waatoo fo hani fo bii, i be a fo kaŋ. Wolu bee mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i be bulariŋ, m be bulariŋ i nooma, m be a dedaa kaŋ, ŋa institutionolu minnu tambindi pour ye a topatoo, aniŋ commissionolu minnu be a topatoo kaŋ, wolu be dookuwo la le. Bari miŋ be keeriŋ saayiŋ Gambia, moolu be korontoriŋ ne. Kaatu ko, i ye moolu minnu nooti, sanji 22, moolu minnu ye a loŋ ko i ye i batandi, wolu be diyaamu la le. Wolu la diyaamoo kono, n te i bee jaabi noo la, bari a maŋ ke ko m buka n lamoyi. M be n lamoyi kaŋ ne, niŋ ali ye a koroosi bankoo taaɲaa. Ali be ka kuma le. Haa, kumoo, niŋ i ye a je m maŋ kuma, keebaa buka tariyaa kuma la. I ko bata kenseŋo le ka kuburuŋ. Mandinkoolu ye wo fo le. Niŋ i ye a je wo be ke la, kuwo doolu bi jee, niŋ ko niŋ ali ye ɲininkaaroo ke, n lafita ɲanta miŋ ke la, fo consultation o si ke. Fo n si a juubee, fo a be n na budgetoolu to le. Muŋ ne ye a tinna, daliili miŋ ye a tinna, muŋ ne ye a tinna a maŋ ke. Kuwo doolu bi jee, i be a fo la ko jamaa jamaa minnu pareeta pour ka diyaamoo ke, pour ka kuwolu tiɲaa, ka a fo ko haa, m maŋ soŋ dookuwo dii la dindiŋolu la. These young people, wo lem Gambia la demographic dividend ti. Aduŋ ŋa a recognize le, aduŋ ŋa a loŋ ne ko faliŋo fanaŋ ye loodulaa baa le taa jee, ye sinfaa baa le taa jee, aniŋ musoolu niŋ moo bee le ye a taa. Bari wolu ye sinfaa miŋ taa jee, i be i la saama le dedaa kaŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ faliŋo keta. Faliŋo keta. Itolu ɲanta le, ntolu minnu ye a loŋ ko, niŋ m maŋ personal agenda soto, pour ka i advice, ka a fo i ye ko i ɲanta patient la le domandiŋ. Pour ɲiŋ kamma m be a kata kaŋ ne pour ka dookuwo ɲiniŋ i ye, ɲiŋ dookuwo bee mansa te a dii noo la, bari m be opportunities ɲolu ɲiniŋ kaŋ ne. Communication. Private sector to, m be a ke kaŋ ne, m be mansakundaa fanaŋ be a ke kaŋ, international partners ɲolu aniŋ partners minnu ye a loŋ ko i pareeta maakoyiroo la, i bee be a ke kaŋ, M be bundaalu yele kaŋ moolu ye. Wo le ye a tinna saayiŋ businessoo daa be yeleriŋ. Moolu bi taa niŋ naa la, minnu ye a loŋ ko i be silariŋ Gambia la nuŋ, i ka a fo ko i ka moolu faa jaŋ ne, i ka kuwolu bee ke jaŋ ne, kuu maŋ soto. Wolu bee bi naa kaŋ ne. Bundaa jamaa fanaŋ be taama kaŋ, minnu ye a loŋ ko a be moolu maakoyi kaŋ, puru ɲiŋ kamma, moolu si haaɲi i ye naa. Niŋ ali ye a juubee ɲiŋ waatoo kono, dookuwo miŋ be keriŋ, bundaalu minnu be yeleriŋ, siloolu be dedaa kaŋ ne. Ɲiŋ siloo bee te dedaa noo la waati kiliŋ, kaatu ko m be kodi ɲinoolu la, ŋa a tara le ɲiŋ ye kodoo bee suuɲaa. A ye kodoo bee le suuɲaa. A ye a bee le samba. Bari peresidaŋo be miŋ kata kaŋ, a ka taama, ali be a moyi la ko minisitaalu be taama la. Waatoo miŋ na m be taamoo la puru ka taa ka naa, moolu be a fo la ko i be Gambia kodoo suuɲaa kaŋ, wo ye a tara m maŋ feŋ tara jee. Ntolu la taamoo, wo tumoo, partners ɲolu minnu ye a loŋ ko they are happy with this change. Peresidaŋo la. Ite faŋo ye wo fo le, ko i ka taama nuŋ baake le. I ye wo le fo. Bari, n sonta wo la le. Bari duŋ ŋa kuu fula, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le ŋa wo kacaa. Moolu ka miŋ fo mbedoo kaŋ taariŋ. Fondinkee mereŋolu niŋ i kamfaata, i taata mbedoo kaŋ, ali ye i muta, ali ye i landi. I ko jongulaalu minnu faŋo siita tele ɲaato, duniyaa bee ɲaato. Ntolu ŋa i muta ŋa i landi. Haa, kila ACE wolu, ali ye i arrest. Ali ko i ye mammaŋo miŋ ke, i finta mbedoo kaŋ, i ye i faŋo yitandi, wo maŋ diyaa le. No, no, no. Excellency, m bi naa kaŋ. Silaŋ i ko jongulaalu minnu faŋo siita television o to, i faŋo sonta ko, ntolu le ŋa ɲiŋ siisendiŋ Kanatee. Ntolu le ŋa ɲiŋ ke teŋ, ntolu le ŋa ɲiŋ ke teŋ. Ali siita ali ye wolu bula somandaa kiliŋ. I ko ali la mansakundaa silaŋ ali be miŋ ne ɲiniŋ kaŋ. Thank you. Kaatu moo miŋ loota ko nte le ŋa kaari faa. Kaari kaŋ kaari kundaa, nte ŋa a ke teŋ ne, ŋa a ke teŋ ne. Ɲiŋ ŋa a sepu le, ɲiŋ ŋa a kuntu le, ɲiŋ ŋa a ke teŋ ne. Ali ye wo bula i ye taa. Fondinkee miŋ ye a loŋ ko a siita mbedoolu kaŋ doroŋ ka a fo ko 3 years jot na lom. Wala mansakundaa ye ɲiŋ miŋ fo a maŋ ɲaŋ na ke la teŋ niŋ teŋ. Ali ye wolu muta, ali ye i samba polisoo to. Ok. A ye jamaa saayiŋ, a ye hakiloo keeriŋ baake le de. N kontaanita baake i ye wo ɲininkaaroo miŋ ke, because wo ɲininkaaroo, i ɲanta a understand la, i ye a contextualize. M maŋ tara in a dictatorship. M be democracy le kono. Democracy ye luwaalu le sonto, is rules based. Democracy, saratoolu le be laariŋ a kaŋ. Saratoolu minnu ye a loŋ ko, moo bee ɲanta wo le nooma la. Fo i mu mansa le ti baŋ, fo i mu moo wo moo ti miŋ labanta right at the ladder. Ali bee kaaɲanta wo la le. Equal rights, equal treatment, respect for rule of law, you understand, and following due diligence and procedures. You understand? M maŋ Killa Aid ɲolu la details ɲolu loŋ baake. Bari i la fintoo niŋ muŋ ne keta, kasaaroo, tiɲaaroo, janiroolu niŋ kuwolu. Wo bee keta jee le. Whilst i ye right soto puru ka naa ka finti, ka demonstrate peacefully in a non-violent way, luwaa ye a dii i la le. De, i maŋ right soto puru ka vandalism ke, ka dulaalu tiɲaa, ka moolu neŋ, ka beroolu tiŋ and so on. It's not correct. In a democracy, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ i ye a juubee, ŋa example o dii i la. Niŋ i taata France la ɲiŋ yellow vest. I ye right le dii i la puru i ye naa. Bari biriŋ i ye vandalism je, moo bee ye a je le miŋ keta jee. Duniyaa bee ye a loŋ ko those are the standard responses in a democracy. So Gambia fanaŋ ŋa muŋ ne ke miŋ tambita wo la? M maŋ wo ɲiŋ. Fulanjaŋo. Ɲiŋ Jongleurs ɲolu, ntolu doo doo te a loŋ na nuŋ ko ɲiŋ ne be keriŋ niŋ ɲiŋ Jongleurs maŋ finti naŋ. Ali faŋo ye wo loŋ ne. First and foremost, n lafita ɲiŋ opportunity taa la puru ka a fo population o ye ko m be hakeyo daani la foreigners ɲolu ye, moolu ka a fo nuŋ ko itolu le ka moolu faa. Moolu ka wo le miira nuŋ ko ɲiŋ tiɲaaroolu minnu be ke, foreigners ɲolu le dunta security kono, i be moolu faa la. Yaara faŋ ntolu faŋo, Gambia faŋo, Gambia diŋolu faŋo, ntolu le ka a ke ɲoo la. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i mu luntaŋolu le ti, i hakoo boyi moolu ye. Kaatu ko ɲiŋ ne be keriŋ nuŋ. Muŋ ne be keriŋ, niŋ Jongleurs ɲolu ye i kumandi le. Kaatu ko niŋ ɲiŋ, on the democracy, niŋ ɲiŋ TRRC maŋ tara looriŋ nuŋ, wala commission o maŋ ke, m be information o soto la le baŋ? Hani. A te soto la. So, i be a je la le ko ɲiŋ mansakundaa be miŋ na, it's on the right track. Puru muŋ kamma? Puru ka justice met Gambia diŋolu ye minnu ye a loŋ ko a ka ŋunuŋunu le loŋ, wala n ka a suspect le nuŋ, n ka a fo ko ɲinnu le ye i faa, wala ŋa tara moolu coodi la minnu ye a loŋ ko wolu maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ jee, wo le be keriŋ nuŋ. Saayiŋ with this new democracy and the change miŋ be keriŋ, ŋa saratoolu minnu be daa, wo lom ɲiŋ ti ko, m be TRRC londi la, m be commission o londi la, m be reforms ɲolu ke la law la, m be media bill juubee la ŋa a repeal, m be constitution o fanaŋ review la. Wolu bee mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko wo le ka democracy guide, ŋa wolu londi. Wo process le be taa kaŋ teŋ. Wo process o la taa kono, m be a kata kaŋ puru moolu ye naa, puru i ye diyaamu. Wo diyaamoo kono in a democracy, ka a fo ko, Just Jonglas ɲolu bulata doesn't mean that they are not going to be prosecuted, or a maŋ mean ko they are not going to face the law when it is necessary. Bari i naata le, i ye taa, i ye revelation o ke, that revelation building upon other information. That is one step in the whole process. And in a democracy, i buka luwaa taa i bulu, because if you don't go through the right procedure, Minister for Justice ye miŋ ke, human right expert lom. A siita Rwanda case to, a siita Hague to, a siita on many, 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 many cases puru ka a run. Aduŋ ŋa a loŋ ne miŋ be keriŋ. Ali ye moolu minnu tambindi, minnu be dookuwo la jee, i ye a loŋ ne i be miŋ ke kaŋ. Ite tambi la moo ɲaato, i ye a fo a ye ko n lafita le, i ye tambi n ye ɲiŋ kuwo to, i ye a ke n ye. I ko i be a direct la, a ye a tara i maŋ londi soto jee. Wo le keta. A maŋ ke ko, wo Jonglas ɲolu la wo fo, moolu Gambianoolu, ali ŋa n hakkiloo taamandi, ali ŋa n hakkiloo yelendi, ali ŋa n sondomoolu yele, n bota miŋ kono kuu koleŋ baabaa lom. Miŋ keta wolu Jonglas ɲolu ye a fo, they have, ɲiŋ ye responsibility miŋ taa, Minister for Justice. A maŋ ke daliili taa, a maŋ ke ko daliili te a la. Aduŋ a maŋ ke ko a be daŋ na wo le to. But if we don't do that, saayiŋ n be justice ke la ɲaati le, ŋa miŋ foloo taa moyi, n ko n be boyi la wolu kaŋ. I ye a miira moo doolu be finti la naŋ ne baŋ, doolu be diyaamu la le baŋ? Kono ɲaatonkoo. I ye a je le. So, n lafita puru Gambianoolu ye patient, Gambianoolu ye a understand ko, m bee be ɲiŋ kono le a kono. Minnu be siiriŋ jee, president, ka naa jii fo miŋ wo miŋ be last person ti. It's all about justice. It's all about democracy, human rights, fundamental freedoms, freedom and liberty. Bari a maŋ ke ko luwaa te taama la. Luwaa be taama la le, bari niŋ i ye a juubee, moolu minnu be a fo kaŋ ko haa, a te diyaa la n ye ɲinnu ye free or so, i dammaa teŋ, ɲiŋ ye moo bee le maa, Yaya ye miŋ ke ntolu la, moolu maŋ a loŋ. Niŋ ŋa wo juubee nuŋ, tenduŋ nte te sii la jaŋ bii. Silaŋ ka taa kumfaa, ŋa muruŋ naŋ musoolu niŋ dindiŋolu to. Kaatu i semboo be wolu to, niŋ kuu mu i la duniyaa dookuwo bee ke ɲinnu le ye. Ntolu ŋa miŋ koroosi banta, wo lemu ko ali la mansakundaa maŋ musoolu sembentuyaa baake. Niŋ ŋa a fo, i be a je la ɲaa doo le ɲaama. Kaatu i be a fo la n ɲe le ko ministry kutoo ŋa wo le londi musoolu ye, aniŋ social welfare, aniŋ dindiŋolu la kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko ate le maŋ soto Gambia taarikoo kono. Bari ite la advocacy mu miŋ ti, bii ite mu vice president ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu jikita le ko, niŋ minister bundaalu mu 20 ne ti, musu 10, kee 10. Ko a ɲanta le silaŋ, a ye soto Gambia jaŋ. Oh, yes. Thank you. Fulanjaŋo, miŋ ye a tinna ali la mansakundaa silata ka dindiŋolu bulandi mansakundaa kono, ka semboo dii i la. Tooɲaa le wo ti. Dindiŋ minister maŋ tara jaŋ. Tooɲaa le wo ti. Ali la minister miŋ ye a loŋ ko youth and sport lom. Mee ne wo maŋ ke noo fondinkee ti miŋ be sport ke kaŋ a tumoo la, a jamaanoo la. A siifaa. Kaatu saayiŋ, n si ali so faŋ ko Ministry of Women, ali ye miŋ ke, ko tooɲaa be daamiŋ, wo mu santeyoŋ jikoo le ti. Ŋa ali so wo la ko mu kuu kende baa le ti. Bari fondinkeelu la ministry, mee ne wo maŋ tara fondinkeelu faŋo buloo kono? Abaraka. Alitolu faŋo le ko, fondinkeelu mu sanji 35 le ti ka naa duuma. Woto wo ministry ɲanta karafa la moolu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ tambi wo sanji 35 la. Fo? Abaraka. I la kumoo a diyaata n ye baake, i ye miŋ ɲininkaa, ɲiŋ kumoolu, questions ɲolu bee. I ye a loŋ tooɲaa, wo buka manaa manaa. I faŋo ye i faŋ jaabi musoolu la karoo la le. Kaatu ko sanji 15 niŋ feŋ. 15 niŋ feŋ. Musoolu meeta keloo la puru ka a je ko musoolu la kuwo ye tara agenda to at central level. You understand? I faŋo naata i faŋ jaabi. Ko ŋa a fo i ye n na kuma ko foloo to ɲaameŋ. Kuu jamaalu, ŋa sinfaa jamaalu le taa. Bari sinfaa miŋ taata miŋ ye a loŋ ko a nene te ke noo la jaŋ Gambia kotenke, hani mansa koteŋ siita, Adama ye wo le ke. His Excellency. A ye a ke ɲaadii le, political will, wo le bi jee. Kaatu ko niŋ i ye a juubee, i ye a loŋ ŋa yirikoo kumoo fo i ye le nuŋ, statistically. Bari a si ke noo le wo kaccaalu, niŋ i ye a je n maŋ jamfa noo wo kono. N lafita le puru ka a yitandi a la ko niŋ i ye a je musoolu be ɲininkaaroo ke la, aduŋ musoolu be ɲininkaaroo ke la puru musoolu la ɲantoolu ye sabati, musoolu ye tara dulaalu to. Niŋ kuu mu ntolu le siyaata ali ti. Niŋ n maŋ siyaa ali ti fanaŋ, n be ɲoo bala le. Woto kuu wo kuu be ke la, moo maŋ ɲaŋ na a ke la musoolu ye, musoolu le ɲanta tara la jee puru ka a ke. I ye a loŋ ŋa wo fo i ye le. Aduŋ wo kaccaa be keeriŋ ne nuŋ, a bi taa kaŋ, a bi taa kaŋ. Feŋo miŋ ye a loŋ ko a be feŋ moo bulu, niŋ i ko i be a fo la a ye ko n te a dinna jee, a ka ke ɲoo saboo le ti. Musoolu la ɲantoo puru ka a sabatindi. Sonka jamaa le ke la, Kete jamaa le keta, ɲoo sabaa jamaa le ke la. Musu jamaa taata i ye i arrest, i ye i samba kasoo to. Musu jamaa i ye i bayi dookuu dulaa, musu jamaa keta mansakee la jawoo ti. Feŋ wo feŋ maŋ ke, because i ye i daa le yele ka a fo ko musoolu la kuwo ɲanta ke la, i ka i juubee le ko, haa, ɲiŋ be teŋ ne, kaatu ko power loŋ, it's about power. I ye a je le, palaasoo loŋ. Palaasoo i be siiriŋ daamiŋ, niŋ nte fanaŋ ko n lafita a la, m maŋ a fo ko ŋa i wulindi i ye sii jee, bari niŋ a be keeriŋ, ite be a ɲini la, nte be a ɲini la, m bee ɲanta right soto la le pour ka a ɲini. Miŋ wo miŋ ye a soto jee, wo le mu i taa ti. Bari palaasoo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko, niŋ a be ke la tarafa teena, a ɲanta ke la miŋ ti. Niŋ palaasi 10 loŋ, luulu ye taa musoo ye, luulu ye taa kee, niŋ a tara ko londoo le be a taamandi la, i ye a juubee fo musoolu minnu ye londoo soto. Bari jamaa jamaa, keelu minnu ka sii jee, i la londoo buka tambi musoolu taa ti. A buka tambi, bari wo loŋ ɲiŋ ti ko resistance le bi jee. Woto, wo bee ŋa wo je le. N naata n futata temboo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa, a naata ke a whole ministry, ka a ke act ti, ka a dii, ka musoo taa ka a londi jee miŋ ye a loŋ ko a ye a londoo soto, a ye a experience soto, a ye a expertise soto, pour ka a ke. Wo, a buka saayiŋ, musoolu la kuwo, hani ntolu bota jee, wala doo koteŋ naata, wo nene te seyi la kuwo ma kotenke, kaatu ko luwaa le ye a dii, a dii la. Saayiŋ n lafita miŋ fo la, niŋ wo loota, kuu wo kuu te ke la keeriŋ miŋ ye a loŋ ko musoolu te a soto noo la, fo niŋ i ko i maŋ a londoo soto. Aduŋ niŋ i maŋ a londoo fanaŋ soto, katoo daŋo be ke la le, kaatu ko difference tarata jee le kabiriŋ cuk. Woto niŋ difference bi jee, ka a fo ko bii la, i bee ye tara net, net, net. Ntolu minnu be a kuwo ke la faŋ, m maŋ wo fo. N ko, ali ŋa n na toolu taa, ŋa sarotoolu taa, ŋa sinfaalu taa, miŋ si a tinna naasoo niŋ senkoomoo miŋ bee be keeriŋ nuŋ, n si a kata ŋa a bondi karaŋo la bundaa to, science technology la bundaa to, naafuloo sotoɲaa la bundaa to, aniŋ dookuwo la bundaa to, aduŋ n naata a juubee fanaŋ ko ɲiŋ mansakundaa naata a je constitutionoo kono, miŋ nene maŋ ke, wo le be ke la. Kaatu ko kacaa kono, i ye musoolu la, mansakundaa ye saratoolu miŋ taa ko a be a make sure la ko 30% of women be tara la cabinet, 30% of women be tara la political parties ɲolu kono, a naata ke luwaa ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la Ala la mansabaayaa to. Kaatu wo kacaa be keeriŋ ne, aduŋ president a be a encourage kaŋ ne, a be a muta kaŋ ne, aduŋ a sonta wolu la le. Muŋ nene maŋ ke. Aduŋ wo diyaamoo a maŋ ke bii ti. Sanji 15 koomantoo le m be a kuwo kacaa kaŋ, a maŋ soto. Woto ntolu la mansakundaa mu santiyoŋo le ti, niŋ i taata musoolu la ɲantoolu la karoo la, aniŋ musoolu la ɲaato taata. Nte Isatou Touray le be a fo kaŋ, because m meeta keloo la musoolu la kuwo la le. N taama, ŋa Ala tentu. 64 years. A maŋ ke dindiŋ ti. So ŋa first, second and third regime bee je le. Aduŋ m be a bee advocacy kaŋ ne. N sunkutumaa, kabiriŋ first regime, m baalikuyaata, n keta ɲiŋ ti, m be dookuwo la the whole this thing, ŋa whole generation o je in the dictatorship. Ŋa wo je. M bota jee saayiŋ n naata, n dunta, m be siiriŋ in the helms of affairs of the Third Republic, which ushered in a democratically elected government, miŋ keta Adama Barrow la ɲaatonkayaa ti. Ŋa a je le ate ye miŋ ke, aduŋ niŋ m be cabinet, miŋ be keeriŋ jee, n te a fo la, bari a loota musoolu ye jaamiŋ, n lafita a fo la musoolu ye le ko, moo fele miŋ ye a loŋ ko niŋ ali ye a bambu ali bi taa le. Fondinkeelu la ministry duŋ? Fondinkeelu la ministry. Constitution o to, musoolu ye feŋ wo feŋ soto, kaatu ko vulnerable groups ɲolu le mu i ti, i ye a bee le soto. Kiliŋ. Fulanjaŋo, niŋ ŋa a taa by age la, i ka age miŋ fo teŋ, a maŋ ke age ti. I se moo doo taa by age, hani 30 years, niŋ i ye a taa, a se bankoo taamandi noo le. Niŋ moo miŋ maŋ competence soto, n ka example o miŋ taa bantala jana, ŋa Yaya dundi le when he was 29. A ye muŋ ne ke? Yaya la generation gap juubee. So, niŋ n ko m be youths ɲolu la example o taa la through Yaya, kasaaroo se ke. Ministry of Youth and Sports, hani de, i lamoyi de. Wo bi jee le. M be analysis le dii la i kaŋ miŋ keyaata pour fondinkeelu se a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa be feŋ wo feŋ ke kaŋ, a be bankoo deedaa kaŋ itolu le ye pour eventual taking over. Ali ŋa n na, ka fondinkeelu juubee minnu be parliament, almost 90% bee mu fondinkeelu le ti. Dindiŋolu, they are youths. And that is very key. That's where dookuwo be, luwaalu ka dee ke wo le to, kuwolu bee ka, bankoo la taamaɲaa bee ka ke wo le, 90% bee mu young people le ti. Bari wo maŋ ke mansakundaa tombandiroo ti maa. Wolu le la tombandoo, bari luwaa, bari hani de, hani luwaa, fondinkeelu la soŋo dammaŋ teŋ, niŋ luwaa, niŋ a maŋ tara nuŋ luwaa kono, niŋ a maŋ tara nuŋ political parties ɲolu to, aniŋ niŋ a maŋ tara nuŋ ko moolu la ɲaayeloo, aniŋ mansakundaa la kumoo ka a fo ko ali ŋa a kata, ŋa moolu la sensitivity selendi pour youths ɲolu la kuwo la. Ali faŋo ye a moyi le Adama ka miŋ fo all the time, His Excellency. A ka tu la a fo le ko, fondinkeelu, ali ŋa a kata ŋa i maakoyi, aduŋ wo katoo be ke kaŋ. Saayiŋ, bundaa doolu bi jee, bundaalu fanaŋ bi jee, even in the constitution, wolu bee bi jee le miŋ ye a loŋ ko i be i miira kaŋ, and also wo kacaa keta le a maŋ mee. So, niŋ ko ŋa kuwolu tara nuŋ ɲaamiŋ, m be a ke kaŋ ne a ye fisiyaa, ko musoolu la kuwolu be ɲaamiŋ. Fondinkeel la kuwo be bambandi ɲiŋ mansakundaa bulu baake le. Baawo ɲiŋ mansakundaa ye bundaa jamaalu yele fondinkeelu ye. Niŋ i ye a koroosi, a ka ke le ko, i ko niŋ jusoo maŋ soŋ pour ka kuwo taa noo la, keebaa niŋ i ye a ɲaa tilindi tiloo la, i ye a fo a ye ko tiloo, a ko i ko m maŋ a je, i te a forcé noo la. Bari moo bee ye a je le mansakundaa be miŋ kata kaŋ fondinkeelu ye. Ntolu la concern mu muŋ ne le ti? Fondinkeelu minnu ye a loŋ ko, moolu minnu ye personal ambition soto, ka i use, i la vulnerability use, ka a fo i ko haa, alitolu le be soŋ na ɲiŋ na, alitolu le be, m be dedaaroo la pour niŋ i naata sii, i si a samba kuu noo. Aduŋ, niŋ i ye a koroosi, kuu wo kuu niŋ a be ke la, i daa be jee. Kuu wo kuu niŋ a be ke la, ate niŋ diaspora youths ɲolu ka naa fo jaŋ, a bee be keeriŋ. Woto ŋa kuwolu minnu tara tiɲaariŋ a siyaata le. Ŋa kuwolu minnu tara naasiriŋ a siyaata le. So moolu kana youths ɲolu, m be diyaamu la youths ɲolu ye ko, i ye hakkiloo tu baake. I kana i use pour i ye i faŋ na saama tiɲaa, baawo ɲiŋ mansakundaa naata a be looriŋ miŋ kaŋ, ŋa kuwo miŋ tara diboo muta, m bota diboo miŋ kono, a maŋ ke kuu kuta ti. Dindiŋolu minnu wuluuta Yaayaa la waatoo la, wolu doolu maŋ kayiroo loŋ. Doolu la wuluulaalu ye i faa, i ye doolu la wuluulaalu fondi dookuwo la, i ye doolu be i la karaŋo maŋ futa. Kuu jamaa le bi jee. So ŋa wolu le tara, biriŋ ntolu naata, ŋa i rawaayi, ŋa i kanta, ŋa i diyaamundi pour i ye a loŋ. Bari i maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ faliŋo miŋ be keeriŋ i ye a tiɲaa, niŋ i ye a tiɲaa i ka i la future le tiɲaa. Baawo ŋa miŋ tara jaŋ, moo bee ye a je le, m bota ɲiŋ Second Republic miŋ kono, kasaaroo miŋ kono, TRRC faŋo miŋ be keeriŋ, niŋ i ye a juubee, niŋ i taata jee, dindiŋolu minnu be siiriŋ jee, i be a moyi la i ye miŋ ke i baalu niŋ i faalu la. Wo donkaa ɲanta le, wo le ye a tinna, fondinkeelu, i be kuu wo kuu ke kaŋ, ali a kata, ali ye ɲiŋ change nurture, ali ye a kata, ali ye a muta, ali ye a ke ali taa ti, kaatu saama alitolu le bi naa bula la kayiroo kono, ŋa tiɲaaroo le tara jee, m be wo le dedaa kaŋ. N sonta wo la, bari n na kuma labaŋo ɲiŋ, ɲininkaari labaŋo, bayiri waatoo banta. Fo Your Excellency, i be hameriŋ hani kabii ka ke presidentoo ti ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ? M maŋ hame pour ka ke presidentoo ti Gambiya bankoo kaŋ. Ŋa hamoo miŋ soto nuŋ, wo lemu pour ka Gambiya diŋolu bondi hutamati koloŋo kono. Yaya Jammeh la mansayaa kono, a be moolu batandi la, a be moolu naasindi la. Aduŋ niŋ m maŋ finti nuŋ, a si ke noo le, ɲiŋ ɲoŋ faliŋo te ke la. N naata wo le la nuŋ. Ala le ka mansa tomboŋ, Ala ye miŋ tomboŋ, m be wo le kooma bii, m be wo le kooma saama. Niŋ kuma labaŋ be i bulu, yaamari loŋ, wala kuma miŋ ye a loŋ ko i ye a miira ko a si jamaa nafaa, n si kacaa ɲiŋ kumfaani wo la. N na kuma labaŋo mu muŋ ne le ti ko m be Gambiyanoolu bee daani la. Kuu jamaa le be finti kaŋ kabiriŋ faliŋo keta. Aduŋ wo kuwolu minnu ye a loŋ ko i be finti kaŋ, sako miŋ bota TRRC la karoo la, miŋ bota moolu teema karoo la, miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ lukoo kono a be finti kaŋ, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la, ali ŋa balafaa ɲoo ye, ali ŋa hakkee tu ɲoo ye, ali ŋa yamfu ɲoo ye. Kaatu Ala si a noo le nuŋ biriŋ janniŋ m be ɲiŋ bondi la, keloo si ke jaŋ miŋ si ke turu tumbuŋ keloo ti. Bari Ala naata m maakoyi, m bee naata ke ŋaniya kiliŋo ti, ŋa keloo ke, fo Ala ye a ke ɲiŋ bota jee, kasaara maŋ ke. Woto ali ŋa n faŋ muruŋ Ala ma, ŋa n faŋ seyi Ala ma, kuwolu minnu be keeriŋ, ŋa taa niŋ hakkiloo la, n kana a koronto. N kana a koronto, n kana luwaa taa m bulu. N kana soŋ moolu ye, young people, alitolu fondinkeelu, m be waraliŋ ali la kuwo la baake, kaatu ko 60%, over 60% of the population mu alitolu le ti. Bari ali maŋ ke kiliŋ ti because differences bi jee le. I kana ali use pour ali ye keloo dundi jaŋ, wala ali ye protest ke jaŋ, miŋ si a tinna bankoo moolu ye janjaŋ, moolu ye bori, pour ka a murundi kotenke lafita a la daamiŋ, a be koleyaa la baake. Baawo ali faŋo ye a loŋ ne ko, biriŋ ntolu bi naa la, daliiloo le ye a tinna n naata. Faliŋo miŋ keta, alitolu le ye a ke. Dookuwo miŋ keta, alitolu le mu a semboo ti jee. Woto ɲiŋ faliŋo miŋ keta, alitolu le ɲanta a muta la, ali ye a dedaa, ali ye ali la saama dedaa. Ntolu minnu ye a loŋ ko keebaalu lemu n ti, m be naata Ala ye n tambindi kuwo kono, m be dulaalu le dedaa kaŋ pour saama kamma, ali si taama kuu noo jee, ali si siinoo kuu jee, aduŋ n niŋ alitolu le be a ke kaŋ, a maŋ ke saama faŋo ti, hani bii faŋo n niŋ alitolu le be a kono. I ko, niŋ ninsoo be ɲaama ɲimoo la, a diŋo ka a daa koroosi le. Woto m be ɲaama ɲimoo miŋ na, m be siloo miŋ walaŋ kaŋ, ali a koroosi n ka a waliŋ ɲaamiŋ, m bee ŋa taa ɲoo la. Ɲiŋ mansakundaa mu fondinkee mansakundaa le ti, m be alitolu le maakoyi kaŋ, ŋa taŋo miŋ tara jee, wo le ye a tinna moolu be siiriŋ jee, bari ali si ali ye a juubee miŋ be ke la ɲaato. Woto, m be ali daani la, ali si ɲiŋ mansakundaa faasaa ka a bambu kaatu ko a falinta le, a be looriŋ democracy le bundaa to, a be a kata kaŋ pour ka luwaalu sindi, a be a kata kaŋ pour ka Policies niŋ procedures ke miŋ ye a tinna i si a je saama bankoo taamaɲaa se ɲiiɲaa, ali fanaŋ taamaɲaa niŋ siiɲaa se ɲiiɲaa jaŋ. N be moo bee tentu la, n be daaniroo ke la ŋa hakoo boyi ɲoo ye, n be daaniroo la ŋa hakilimaayaa ke. Moolu ka stories miŋ ke ɲiŋ social media ti, kuma jamaa le ka fo. Niŋ ŋa wo nooma nuŋ, teŋ duŋ bii ntolu faŋo janjanta. Bari Suruwaalu ko kuboot buki haj bow la. Wo diyaamoo miŋ be keriŋ, n be ɲumakiŋ na wo le la, ŋa kata, ŋa n na katoo ke, ŋa dookuwo ke, ŋa bankoo je, ŋa n faŋ je bankoo kono, n kana n na selfish interest juubee, ŋa bankoo la interest juubee, n bee la interest be duŋ na miŋ kono. Ŋa kata, ɲiŋ mansakundaa is very peaceful. Kuu jamaa le be keriŋ niŋ moo doolu lom nuŋ a te ke la. Bari kumoo bee te fo la, n na communication fanaŋ, n be a kata la ŋa a improve, n be wo kuwo ka jaa juubee kaŋ ne, i daa sunkanta, i baadiŋo le si a fo i ye noo. Ali ye miŋ fo ŋa a moyi le. Bari ali si taa niŋ hakkiloo la, ali si a loŋ ko ŋa kuwolu minnu tara, wo le be siyaariŋ kunto, bari n be katoo ke kaŋ ne. Puru n be kuu wo kuu ke na, miŋ be ke la bankoo la nafaa ti, aniŋ a la ɲaatotaa ti. Ɲiŋ presidentoo be looriŋ wo le kaŋ, a la cabinet be looriŋ wo le kaŋ, aduŋ technical people minnu ye a loŋ fanaŋ ko i be systemoo kono. N bee ŋa a loŋ ne ko problemoo le be jee, bari n bee be moo ke kaŋ ne ŋa a ke private sector, aniŋ moo ke Gambia ntolu le denta a la, niŋ a tiɲaata ntolu le be tiɲaa la. Woto n be daaniroo ke la. N be moo bee daani la. Ali ŋa kata. N na diyaamoo maŋ siyaa, n maŋ finti naŋ ka diyaamu, bari niŋ tooɲaa be daa wo daa, ali be a loŋ na le, aduŋ mansakee miŋ be n bulu, niŋ a maŋ tiliŋ nuŋ, nte te tara la a kooma. Ŋa a loŋ ne ko a be kuwolu taamandi kaŋ ne, bari kuwolu be koleyaariŋ ne, ŋa miŋ tara jee, ŋatambaalu le be jee, n be a kata kaŋ. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ɲiŋ bankoo mu alitolu le ti, ntolu niŋ alitolu le denta a la, aduŋ n be dookuwo ke ŋa alitolu le sako fondinkeelu, a musoo kafu kee. N be ali bee tentu la, moo bee le taa dulaa soto jee, ali ŋa a taa kuu, ŋa tu, ŋa muɲa ɲoo ye, ŋa kuwolu tu ɲoo bulu, ŋa ɲoo maakoyi. Abaraka baake, Your Excellency, Doctor Isatou Touray. N kontaanita baake. Ala maa ali mee la ɲaato, siimaayaa, jaa, kendeyaa baa, aniŋ kayiroo ye sabati n bee la bankoo kaŋ. Ala baraka.